buangh Ziouv maaih hnamv nyei nyungc. Tov Singx Lingh dorh oix Ziouv Yesu. Tov zouv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Haiz longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, lauh deix mv duqv buangh doic aqv. Laaix jangx haiz meih orv, meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo, zipv deix mienh muoz gaax, lauh deix mv duqv buangh. Zouv yieqv bun gorx kaeqv, zouv yieqv bun yiem fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng caux zanc fim fin-saeng oc. Fih hnangv nyei zouv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv ih hnoi orqc, doix zuqc 10 hlaax 13, 2023, yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz orqc, leiz-baaix hmz lungh muonz nor mbuo hiuv duqv gorngv nzuonx daaih buangh, zuqc tiuv, ih zanc mbuo zuqc tiuv deix dien number oc. Tiuv gorngv buangh biaa dauh fin-saeng orqc, juangc jienv hoqc Ging-Sou weic zuqc wuov zanc-zanc fin-saeng duqv dingh njiec yiem naaiv caamx oc, weic zuqc sin zaangc nyei jauv. Nor fih hnangv nyei oc mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv nor, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv da'nyeic nzunc yiem naaiv orqc, 10 hlaax siang-hnyangx siang-ceix jiex nyei hoc-dauh orqc, yiem naaiv norm hlaax mbuo nyei hoc-dauh se hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc. Orqc, da'yietv se mv dungx la'kuqv, bieqc daaih liuz aeqv, zatv fungx bun mbuo nyei doic, fungx bun mbuo jiu-baang doic orqc, bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz ganh dauh haih duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Ceix nyei, ceix nyei lorqc, tengx jienv chia sẻ oc, fin-saeng zeiz fai chia sẻ fai? Tengx jienv chia sẻ. Gorngv waac zipv deix bun fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo chia sẻ orqc, zatv deix biangh, zatv deix mba'nziu, zatv deix orqc, mba'ndoqc nyei jiu tong doic oc, fiev deix nzaangc bun doic oc, mangc gaax nyanc hnaangx caux hnyungv fai orqc, nyanc hnyungv lai ndongc haaix kuv yaac mbuox deix orqc, fai juangv nyei fai, fai yuoqv aqv, fai maaih deix hnyungv zoux deix hnyungv oc, fiev deix nzaangc daaih jiu tong bun mbuo hiuv deix oc. Orqc, hnangv naaiv nor laengz zingh mienh muoz. Hnangv naaiv yiem norm ziangh hoc oc, mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz oc. Orqc, yiem fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn hnangv nyei buangh mienh muoz oc. A'hneiv haic mienh muoz duqv juangc jienv ndau wuov hoqc Ging-Sou. Maiv gaa mienh muoz caux naaiv bung se jiez sin nziouv deix nyei, mv baac ndau wuov a'hneiv haic duqv buatc mbuo camv dauh nyei jiez sin daaih caux jienv hoqc. Liuz yiem huaav bung yaac ndau wuov zoux gong orqc, lungh hnoi zanc lungh muonz yaac aengx nduov diev jienv njormh nyei jauv daaih juangc hoqc Ging-Sou se gengh longx haic, jorm hnyouv haic nyei. Caux jienv buangh mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mienh muoz zatv deix hnyouv qaqv bun Yauh Fuqv fin-saeng oc. Orqc, wuov ziepc nzangv buangv aqv, ziepc nzangv buangv jiex aqv. Jiex ndaangc aqv. Hnangv nor zuqc, hnangv nor zuqc zatv hnyouv qaqv bun camv-camv deix orqc, fin-saeng aengx haih maaih qaqv. Orqc, gu'nyuoz fin-saeng aac, jiu tong deix mienh muoz oc. A'hneiv fih hnangv nyei lorqc, dorh ziec Tin-Hungh orqc. Liuz laengz zingh nduov yiem Meiv Guoqv maaih deix, yiem ga'naaiv guoqv yaac zeiz nyei nduov, lungh ndorm nziouv nyei yaac borngz jienv jiez sin orqc, daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yiem Taiv deic, Laauv deic, Jaav-Zei Guoqv, ga'naaiv guoqv nduov, mv gunv zingh nyeic nyei yaac diev jienv fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. A'hneiv haic aengx duqv buangh aqv. Laengz zingh oc, ga'naaiv fin-saeng orqc, mv deix mbiauh wuov cuotv daaih taux ih zanc yaac mv gaengh duqv gaatv orqc. Cuotv daaih camv hnyangx, aengx maaih maanc zuov deix orqc. Ok, Zanc-Fin fin-saeng aac, jiu tong deix mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv duqv Aengx daaux nqaang nzuonx mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic mbuo mienh muoz, tov tongx nimc mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic yiem ziex norm guoqv mbuo juangc jienv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo njiec qaqv muangx taux baac. O, tov Tin-Hungh gaengh njormh siepv oc. Liuz ih zanc hnoi oc, yiem naaiv Taiv deic nor hnoi aengx jiez gorn ndaauv mingh deix dien, ndaauv mingh deix dien, juqv norm jiex deix cingx daaih hmuangx oc. Hnangv naaic nor, mv duqv gorngv yiem huaav Janx-Zei bung oc, hmuangx nziouv jiex se yiem ndiev naamh bung nor mv ndongc haaix juangv oc, mv baac jiex baav bung nor juangv haic, weic zuqc wuov haiz gorngv wuov jiex bung nor gengh namx nyei juangv nyei hnangv nor. Mv duqv gaengh faaux coux oc, fai faaux coux duqv lorqc, zuov sorng hopv jienv maah muangx. Longx hnyouv oc. Hnangv nor Meiv Guoqv bung ni hnangv haaix nor daaih juangv nyei oc, buatc wuov ninh mbuo zuqc nzoih liuz siou, guv liemh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng zuqc nzoih liuz siou juangv nyei oc, yaac fuqv fin-saeng. Juangv nyei, aengx juangv nyei. Nor mienh muoz mbuo oc, longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, mbuo yaac duqv buangh oc naaiv fai fin-saeng mbuo oc, gauh longc jienv jiex oc. Fin-saeng mbuo ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deix zuqc jiez sin nziouv nyei daaih oc. Hnangv naaic nor gengh gengh laengz zingh haic, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv. Hnangv nor mbuo yiem Taiv deic nyei, Laauv deic nyei oc, yiem Esie mv bung oc, Janx-Zei nyei, hnangv nor mbuo oix zuqc aengx gauh diev deix oc, oix zuqc aengx gauh diev deix hnangv nor muangx taux dorngx. Nor ga'kaav mbuo longc deix dien ziangh hoc buangh dangh mienh muoz oc. Mangc gaax mienh muoz bieqc taux naaiv nor mbuo zipv deix oc, mienh muoz yietc naaiv mv gunv yietc naaiv Janx-Zei fai Taiv deic, Laauv deic, yiem Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx oc ga'kaav. Longc hnyouv haic laah, ndau wuov mbuo zipv deix mienh muoz oc, ndau wuov maaih dauh heuc ndau wuov Faam Jiem Sai Jaax yiem Laauv Guoqv dauh muoc wuov, dongh ninh daaih buangh mbuo yie gengh zingh haiv mbuo koi ndau wuov dienx taaih wuic wuov. Laengz zingh oc, a'hneiv zipv meih yiem Laauv Guoqv nyei mienh muoz. Caux Manv Seng oc, ndau wuov Manv Seng muoc yiem ndau wuov Lamh Baangv. Laah dangh ndau wuov guv liemh fin-saeng daux gaux nor, tov daux gaux deix dauh ndau wuov Manv Seng, Manv Seng se paanh. Ninh yietc dauh hnamv Tin-Hungh caux mbuo mingh ndau wuov koi wuic yiem ndau wuov Mungv Naanv bung wuov. Caux mbuo mingh taux naaic nor daux gaux weic deix ninh, ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv oc, daux gaux weic deix ninh hmuangv doic nyei jauv. Caux Muangx Fuqv oc, Sic Baac Potv yiem Korng Laan oc, yiem Korng Laan yietc dauh muoc. Buatc longx hnyouv haic, aengx caux Jiem Bun Nutv yiem naaiv oc, ninh gorngv longx hnyouv haic aengx duqv buangh oc, longx hnyouv haic duqv buangh fin-saeng mbuo nor. Laah mangc gaax maaih haaix dauh gorngv waac zipv deix mienh muoz maah. O, laengz zingh oc. Naaiv Wan Naa oc, Wan Naa se deix Muangx Fuqv, Daligaa oc, Iu-Mienh duqv Ziouv hnamv oc, Ziouv Fei oc, yiem naaiv yaac duqv bieqc daaih nqenx se paanh oc, dangh Ziouv. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc. Yiem naaiv Nadin oc, Nadin dorh yiem Faa^lang^setv yaac duqv bieqc daaih oc, Zanc Wangc fin-saeng, Sen oc, Wuonh Sen Youz oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. A'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo dauh dauh. Naaiv Nadin se deix ninh gorngv baengh orn yiem siang-hnyangx oc, tov Ziouv Tin-Hungh caux fin-saeng mbuo dauh dauh dongh yiem oc nor oc. Hnangv naaiv nor, Zanc Fin fin-saeng aac, mangc gaax lengc jeiv nyei buatc yiem wuov mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung fai, tov zipv i ziex dauh. Yie mv korng norm mv buatc maah, fin-saeng aac. O, ok. Yaac fuqv fin-saeng ni, naaiv yaac fuqv fin-saeng ni lengc jeiv nyei buatc dauh oix zipv dauh i dauh fai. A'hneiv haic dauh youz ninh mbuox heuc เริ่มต้นใหม่ วางใจและก้าวไป nor oc. O, yietc siang-hnyangx jiez gorn siang liuz, bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, aengx lamz mingh wuov ndaangc nor, dauh youz yaac haiz mv baeng. Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun meih gengh duqv hnangv nor. Jiex mingh aeqv, หลู่ fuqv รุ่งวัฒนะ nor, haaix dauh yaac nduov a'hneiv haic duqv caux jienv ih ndorm buangh doic. Maaih camv doic nyei, ความจริง se paanh oc, Longx Yunh caux jienv maaih deix youz yiem Janx-Zei Guoqv gorngv taux naaiv deix ih hnoi maiv zuangx nyaah oc, hnamv daaih zoux zoux nyaah nyei gong beiv orqc. Zuangx nyaah. Ih hnoi tengx yie zuangx nyaah oc. ชมพูนุช a'hneiv haic ชมพูนุช ninh gorngv รู้สึกหายใจหาย mv duqv buangh nduov zoih fin-saeng aqv nor. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei, norm koi daaih mv buatc zoih fin-saeng haiz jangx haic. Ok, laengz zingh oc. Yaac bun fin-saeng, Guoqv Lienh fin-saeng aac, mangc gaax buatc dauh zipv i ziex dauh mbuo mienh muoz oc. Yie nor, zipv dauh dauh lorqc, m'zing yaac mangc mv nzoih, mv baac buatc dauh baav liuz gorngv hingv baac laengz zingh dauh dauh oix zipv dauh dauh hnangv oc. Hnangv laengz zingh, laengz zingh camv. Ok, aengx buatc deix dauh fai? Naaiv wuov laah, cingx daaih gorngv taux wuov 30 muoz, yiem Laauh deic wuov, naaiv benx mbuo mienh muoz yietc dauh muoz yiem 30 deic ninh gorngv, A'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix qaqv, yaac ceix qaqv bun fin-saeng mbuo. Lingc jeiv nyei bun wuov yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng. Za'gengh gorngv nor deix nyei, mv deix hnoi cingx daaih bieqc wuov gorngv nyienc ndiev camv haic nor, weic zuqc butv haa daaih oc. Za'gengh tov Tin-Hungh tengx jienv aqv daaih mingh zoux cuotv guoqv zoux gong nor gengh gouv haic. Lamh taux ziangh hoc zuqc cuotv guoqv mingh zoux gong aqv. Fu-sux Tin-Hungh nor, tov Tin-Hungh gengh tipv qaqv. Liuz nor, tov janx-zei mienh muoz lingc jeiv nyei daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng oc. Ninh yietc dauh za'gengh qiemx zuqc daux gaux camv nyei mv deix ziex hnoi, weic zuqc cuotv mingh wuov Tin Nam Guoqv zoux gong zunh kuv fienx. Liuz nor, zuqc caux naaiv Saadaan mborqv jaax camv haic lorqc. Saadaan yaac maiv a'hneiv, za'gengh zuqc mborqv jaax. Hiuv duqv gorngv daux gaux waac haih tengx duqv ninh hnangv nor, mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Tengx jienv yaac fuqv fin-saeng nyei mbuox baeng hmuangv doic tengx jienv daux gaux bun Tin-Hungh tipv qaqv ninh. Ninh oix zuqc daix go nyei, hiuv duqv ninh oix zuqc daix go nyei oc, mingh cuotv norm Tin Nam Guoqv go nyei, zuqc Tin-Hungh. Ok, hnangv naaiv nor. O, Jiem-Bung ninh fiev daaih gorngv 30 hueic Maaih Kuox wuov naaic benx Maeqv Mukv Ndaa oc, yiem wuov Saangv Ngaam wuov oc nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Jiem-Bung nuqv duqv jiu tong ninh mbuo. Laengz zingh oc. Jiex La'pon Saeqv Jaax fin-saeng oc, พาสินี ตระกูล Maiv Div Jitc Wuonh Fouv oc, ziex dauh nyei yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv dangh wuonh luoqc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Su^ndaa oc, Saeqv Deix. Laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, lengc jeiv nyei duqv doqc deix mv baac maiv haih duqv doqc dauh dauh nyei nor, a'hneiv zipv mbuo oc. Yiem gunv yiem naaiv Laauh deic fai oc, Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, ฝรั่งเศส fai yiem ganh norm guoqv duqv bieqc taux naaiv daaih oc, buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh ih muonz nyei haaix dauh dongh mbuo gorngv oix juangc jienv hoqc se siang-hnyangx siang-ceix jiex oc, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc i norm hoc dauh nyei ceix jiez mbuo caux Tin-Hungh oc, liuz da'nyeic ceix jiez mbuo caux hmuangv doic. Ih muonz mbuo oix aengx maaih i norm borqv jienv se ceix jiez mbuo caux jiu-baang doic fai caux ganh dauh caux mienh oc, liuz ceix jiez mbuo caux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei gong. Nor ndaangc mbuo oix bieqc mingh juangc jienv hoqc naaiv deix hoc dauh oc, mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng. Guei Liemh fin-saeng aac, tov fin-saeng oc, div yie mbuo daux gaux weic deix i dauh mienh muoz oc, jiu-baang doic, muangx dienx taaih nyei mienh oc, Manv Seng dorh oc, tov gorngv tov daux gaux weic deix hmuangv doic oc, oc, bun ninh mbuo hmuangv doic hnangv nor jiex oc, duqv bieqc hnyouv doic. Liuz aengx jangx taux jienv oc, Jiouh Yienh oc, yiem wuov Namh Gorqv ninh baqv liuz ndie haiz maaih lamh mun oc, maaih normh yaac muangx maiv nangc haiz, maaih la'nyauv nyei sic camv nyei hnangv nor nor, tov daux gaux weic oc nor, hnangv nor nor. Liuz aengx fih hnangv nyei aengx daux gaux weic oc, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei oc, bun mbuo yietc zungv maaih qaqv maaih cong-mengh yaac muangx nyei mienh haih duqv ceix oc. Hnangv nor jiex norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc. Juangc jienv daux gaux oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih oc, bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih, dangv aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, Ziouv aac, tov Ziouv ganh lengc jeiv nyei. Mv baac yie mbuo yaac oix tov Ziouv tengx deix i dauh mienh muoz ndaangc. Naaiv maaih naaiv Jiouh Yienc ninh yaac ndongc wuov normh mun, maaih sin zaangc nyei baengc deix baav daaih nyauv ninh lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx ninh haih duqv ninh nyei baengc longx nzengc mingh, tengx ninh haih jiex mingh jiex daaih mbenc gong yiem ninh hmuangv doic nyei gu'nyuoz yaac longx nyei. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ganh tengx ninh. Yie mbuo a'hneiv haih duqv, haih gorngv ninh yiem dorngx lengh nyei maiv jiu-baang mv baac haih duqv bieqc naaiv ndongc wuov dienx taaih daaih juangc jienv hnangv caux naaiv dienx taaih nyei jiu-baang wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Tov Ziouv ganh tengx ninh maaih qaqv jienv mingh. Dorh ziqc Ziouv. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Manv Seng ninh yaac ndongc wuov tov tengx hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv ganh bieqc hnyouv yie mbuo dauh dauh qiemx nyei dorngx. Ziouv ganh hiuv duqv yie mbuo dauh dauh mienh nyei nyauv nyei jauv dongh haaix hnangv haaix nor, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Tov Ziouv oc, tengx ninh ndongc wuov haih duqv hmuangv doic, bieqc hnyouv doic sung mingh, duqv haih duqv yietc zungv nyei dongh hnyouv horpc fim nyei lorz Ziouv. Yie mbuo bangc Ziouv mingh wuov douc oc. Yie mbuo dorh ziex haic Ziouv nyei en, yaac hnamv daaih ndongc wuov maaih ganh dauh yaac mv duqv gorngv bieqc, mv duqv fiev nzaangc bieqc naaiv, mv baac qiemx nyei wuov deix. Mv gunv naaiv juangv nyei ziangh hoc butv ndongc wuov haaix baengc fai haaix wuonh fai, ndongc wuov haaix ndau maaih haaix nyungc mun baengc, Ziouv aac, tov Ziouv tengx dauh dauh, yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh oc. Yaac henv fih hnangv nyei, yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en. Liuz jiex mingh tov Ziouv tengx jienv, laengz jienv yie fuqv fin-saeng lauh yaac cuotv jauv go nyei, mingh zoux gong camv nyei, yaac butv haam gaengh longx, mingh wuov bung yaac juangv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx deix jauv tengx ninh, mv daan ninh hnangv, ndongc wuov Zanc Fei fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng, maaih camv dauh nyei juangc jienv mbenc deix gong. Tov Ziouv dorh ninh mbuo nyei jauv oc, tengx ninh mbuo yietc zungv maaih qaqv nyei, wangc siangx nyei, bun sin wangc siangx nyei haih zoux ziangx dongh Ziouv paaiv bun ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aac, tov Ziouv aengx dorh yie mbuo norm ziangh hoc oc. Mbuo hnangv naaiv dorh ziex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, ga'lienh fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Nor laengz zingh nor, mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, aengx dorh jienv mbuo daaih juangc jienv borqv jienv siang-hnyangx siang-ceix jiex oc. Oc, a'hneiv haic duqv caux jienv mbuo aengx mangc Ging-Sou borqv mingh orqc, siang-hnyangx siang-ceix jiex. Naaiv jangx wuov dauh youz nyei mbuox yiem naaiv Facebook gorngv taux nor, ninh oix wuov เริ่มต้นใหม่ liuz aeqv, se siang jiez gorn orqc, liuz aeqv, bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz aeqv, laamz mingh wuov ndaangc orqc, mbuo oix laamz mingh wuov ndaangc yiem mbuo nyei siang-hnyangx, mbuo nyei maengc. Jeiv nyei ih hnoi mbuo oix hoqc taux mbuo caux jiu-baang oix hnangv nor siang-ceix jiex. Daauh dangh oix tov porv mengh taux deix oc. Jiu-baang se laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih mbuo maaih jiu-baang benx wuov mbuoqc horngh haic nyei biauv zong doic, dongh gem jienv. Mv baac nqa'haav setv mueiz Tin-Hungh bun mbiaangx-yaangh cuotv daaih, se jiu-baang naaiv aqv. Maaih ndau wuov mbuo gapv jienv benx yietc norm sin. Ziex dauh mienh gapv jienv benx yietc norm sin, maaih Ziouv Yesu zoux nqorngv. Mbuo dongh Giduc mienh benx Yesu nyei sin. Naaiv jiu-baang za'gengh benx ndau wuov mbuoqc horngh haic nyei bangc zeiv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo mv gunv ganh fingx ganh nyungc waac fai ndau wuov ganh norm ndopv-setv fai da'faanh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo za'naaic benx juangc biauv mienh, juangc hmuangv doic liuz aeqv, haih laanh hnamv laanh. Meih mv nqemh yie, mv nqemh meih, meih ceix yie, yie ceix meih. Liuz aeqv, juangc jienv zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix paaiv mbuo jiu-baang juangc jienv zoux nyei. Se ndau wuov da'yietv aeqv, ndau wuov hnamv Yesu oc, buoqc zaangc Yesu, ndau wuov baaix ceng Yesu bun mbuo nyei jiu-baang nyiemc nqorngv se dongh Yesu naaic duqv njang-laangc. Liuz aeqv, jiex daaih aeqv, ndau wuov jiu-baang yaac ndau wuov laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh jiex. Tin-Hungh aengx bun zingh nyeic yietc dauh maaih yietc nyungc zingh nyeic daaih, meih tengx yie, yie tengx meih, bun mbuo dunh yunh nzoih, gapv zunv zoux juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ndau wuov gengh benx mbuoqc horngh haic nyei, ndau Tin-Hungh nyei gem jienv nyei jauv dongh ih zanc duqv hinc cuotv daaih bun lungh ndiev duqv buatc. Hnangv naaic, mbuo caux jiu-baang gengh, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv jiu-baang, juangc jienv jiu-baang, Tin-Hungh nyei baeqc fingx doic. Naaiv gengh longx haic oc, mienh muoz-doic aac, yie jiu-baang gengh jaaix haic. Benx Ziouv Yesu maaiz daaih, benx Ziouv Yesu daaih nyei baamh gen daaih liepc jiu-baang, daic nyei qaqv maiv haih hingh jiu-baang. Naaiv jiu-baang gengh benx nduov Tin-Hungh nyei jaaix haic nyei baeqc fingx, benx nduov wuov, benx zuangx Tin-Hungh zuoqc daaih nyei mienh gapv zunv weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix, benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Hnangv naaiv mbuo duqv benx jiu-baang naaiv gengh longx haic. Naaiv mbuo siang-hnyangx naaiv mbuo horpc zuqc jangx taux mbuo hnangv nor oix ceix mbuo ganh daaih juangc jienv caux jiu-baang doic, bun mbuo aengx haih duqv gauh maaih buonc benx jiu-baang mienh dongh wuov bun Tin-Hungh gauh duqv njang-laangc oc. Hnangv nor bun mbuo nyei sin bun m'nqorngv duqv njang-laangc, se Giduc benx jiu-baang nyei m'nqorngv liuz, mbuo yietc zungv benx Giduc nyei sin. Hnangv nor haih benx jiu-baang duqv njang-laangc oc. Hnangv naaic da'yietv nyungc oix buatc mbuo yietc zungv ndau wuov benx jiu-baang mienh duqv hnangv nor oc, dingc jienv hnyouv gorngv, yie norm-norm leiz-baaix oix mingh zoux leiz-baaix oc. Mv bun haaix nyungc daaih nqaeqv mbuo. Norm-norm leiz-baaix hnoi bun mbuo dingc jienv hnyouv gorngv, yie oix mingh zoux leiz-baaix caux jienv yie nyei doic, jiu-baang doic, caux jienv yie nyei gorx-youz buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Mbuo ndorm muonz mbuo maaih gorqv-zeic nyei nza'hmien buonc mbuo doqc Ging-Sou, baaix ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo haiz zuov mv taux leiz-baaix hnoi, mbuo oix duqv caux jienv ganh dauh ndau wuov cuotv qiex baaux nzung houc Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, liuz aengx oix suonc hnyouv nyei, koi hnyouv daaih muangx gaax Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo, maaih haaix nyungc gong paaiv mbuo zoux yiem wuov muangx cun doz orqc. Liuz aengx gapv jienv meih ceix yie, yie ceix meih, ndau wuov juangc jienv maeqv njuov, nyanc singx hnaangx, jiu tong, jangx taux Tin-Hungh nyei en hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv gengh longc jienv haic. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, Hipv^lu da'10 zaang nyei 15 yiemc gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo zuqc dongh wuov gengh nitv doic yiem juangc jienv gapv zunv zoux leiz-baaix, laanh kuinx laanh, laanh zorc laanh yiem naaic jiu-baang orqc. Mbuo siemv duqv mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh ndorpc njiec zuiz, mbuo buatc haaix dauh gorx-youz dongh wuov maaih dorngx horpc zuqc kuinx, horpc zuqc njaaux, horpc zuqc dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo tengx jienv, meih baav yie, yie baav meih, meih dongh wuov zaangv yie, zaangv meih, meih ceix yie, yie ceix meih nyei sienx fim hlo faaux yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic, oix tov jiu-baang mienh muoz-doic oc, dingc jienv hnyouv oix norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix, mv dungx bun haaix nyungc daaih caangv zuqc mbuo nyei naaiv norm hnoi orqc, dongh wuov mbuo oix gapv zunv hoqc Tin-Hungh nyei mbuox, hoqc Tin-Hungh nyei mengh, hoqc Tin-Hungh njang-laangc orqc. Liuz aengx ndau wuov laanh kuinx laanh, laih ceix laanh orqc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo yiem mingh taux zoux leiz-baaix naaic, ndau wuov Tin-Hungh, ndau wuov jiu-baang duqv yietc dauh gorx-youz orn ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv. Yietv buatc yietc dauh mbuo gorx-youz daaih taux caux jienv zoux leiz-baaix, gengh laanh orn duqv hnyouv doic. Liuz se gorngv mv buatc ni, mv buatc naaic gengh haiz tengx mbuo ndau wuov haiz maaih dorngx caa zuqc yietc dauh mbuo nyei gorx-youz orqc, dongh wuov juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh ih hnoi mv duqv buatc orqc, tengx duqv hnyouv qaqv camv nyei. Hnangv naaic, jangx jienv oc, da'yietv nyungc oix tov mienh muoz, yie norm-norm leiz-baaix oix mingh caux jienv jiu-baang doic buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo maaih hoqc Ging-Sou yaac mingh nziouv deix, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Liuz aeqv, ndau wuov caux jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem naaic leiz-baaix hnoi. Hnangv yie mbuo jiu-baang yie mbuo maaih nduoh norm mingh taux 10, nduoh norm 15 mingh taux 10 norm 15 yie mbuo hoqc Ging-Sou. Ndau wuov yiem naaiv Portland jiu-baang liuz aeqv, 10 norm bienx yie mbuo taux Lu'aac naaic yie mbuo buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh muangx cun doz la'haaix, maaih jeiv nzung ceng Tin-Hungh la'haaix. Da'nyeic oc, da'nyeic, yie laengz nyunc bun jiu-baang ceix yie nyei lingh wuonh benx domh mienh. Mbuo oix bun Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo faaux, bun mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh. yiem mbuo laengz nyunc bun jiu-baang ceix mbuo. Jiu-baang naaic se ndau wuov hnangv mbuo buatc E^fe^so da'feix zaang 11, 12 yiemc nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic Tin-Hungh maaih ninh nyei, ndau wuov Tin-Hungh dingc ziangx ginv ziangx ninh nyei gong-mienh, bun ziangx zingh nyeic ninh nyei gong-mienh yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz. E^fe^so da'feix zaang 11, 12 yiemc gorngv, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Wuov Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu duqv liepc jiu-baang daaih. Yiem jiu-baang ninh ceix zingh nyeic bun jiu-baang mienh. Maaih deix jiu-baang mienh duqv zoux gong-zoh, se cuotv mingh wuov naaiv zunh kuv fienx liepc jiu-baang wuov deix mbuo heuc gong-zoh, fai mbuo heuc missionary wuov oc, missionary wuov, gong-zoh. Maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, se douc Tin-Hungh nyei waac bun taux jiu-baang, bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih deix Tin-Hungh bun dauh baav yiem jiu-baang zoux douc waac mienh. Maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh. Maaih dauh baav Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh benx yietc dauh dongh wuov haih dorh mv sienx nyei mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh, mingh zunh kuv fienx, mingh benx dongh wuov Janx-Meigaa waac benx evangelist, zuqc wuov ninh haih zunh kuv fienx, ninh zunh kuv fienx mbiaangc liuz bun mienh muangx liuz bieqc hnyouv, laih hungh hec gorngv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh hnangv nor. Maaih deix duqv zoux goux jiu-baang mienh. Naaiv se gorngv taux ndau wuov jiu-baang mienh gox. Maaih deix benx jiu-baang mienh gox, goux mangc jiu-baang, ndau wuov fai benx ndau wuov fin-saeng, mbuo heuc pastor ndau wuov, pastor, fai benx ndau wuov jiu-baang, mbuo mienh faan daaih gorngv benx jiu-baang fin-saeng, mv baac se benx goux ba'gi yungh nyei mienh wuov. Maaih deix duqv zoux fin-saeng, fin-saeng jiex waac naaiv se benx ndau wuov fin-saeng njaaux wuov oc. Maaih deix duqv zoux fin-saeng se benx Janx-Taiv waac gorngv ครู wuov, ครูสอน. Naaiv se ndau wuov maaih zingh nyeic porv mengh duqv Ging-Sou nqaengc nyei bun mienh bieqc hnyouv hengx hec nyei. Naaiv mbuo heuc fin-saeng oc. Ninh haih porv mengh Ging-Sou bun ganh dauh bieqc hnyouv hec nyei. Ninh maaih nyungc zingh nyeic. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun maaih mv deix zingh nyeic, mv deix mienh, se yiem 12 yiemc dau gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, weic bun wuov mbuo benx jiu-baang mienh naaic, wuov duqv mv deix mienh liuc leiz mbuo. Zunh kuv fienx mienh, se gorngv mbuo gapv jienv ninh zoux gong nor, mbuo yaac haih duqv hoqc hiuv taux zunh kuv fienx nyei jauv. Liuz dengv jienv bun Tin-Hungh nyei gong hiaangx mingh. Se gorngv mbuo ndau wuov caux mbuo caux gong-zoh juangc gong zoux, mbuo yaac haih duqv dengv jienv ninh mbuo maaih buonc mingh liepc jiu-baang yiem ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung fai ganh norm mungv, fungx ninh mbuo cuotv mingh. Tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov hengx douh nyei gong hnangv nor, liuz bun mbuo maaih buonc caux jienv dengv hengx douh nyei gong. Naaiv se gorngv mbuo, Tin-Hungh aengx bun deix ndau wuov jiu-baang mienh gox daaih goux mangc mbuo, kuinx mbuo, njaaux mbuo, ndau wuov dorh mbuo, yienc mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ndau wuov mbuo nyunc bun mv deix mienh dorh mbuo nor, mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih hlo benx domh mienh, haih liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Mbuo siang-sienx nziex mv gaengh hiuv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gong, mv baac mbuo mingh gapv jienv jiu-baang nor, bun mv deix mienh ceix mbuo nor, mbuo ziouc haih zoux Giduc nyei gong. Liuz Tin-Hungh nyei jiu-baang ziouc aengx hiaangx jamv jienv mingh, ceix jiez Giduc nyei sin se jiu-baang. Hnangv naaic, oix tov mienh muoz oc, ndau wuov Laengz jienv gorngv yie laengz nyunc bun jiu-baang ceix yie nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh, bun Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei bou, dongh benx fin-saeng fai ni, njaaux mbuo hiuv Ging-Sou toux, dongh benx jiu-baang mienh gox, njaaux mbuo, kuinx mbuo nitv fatv Tin-Hungh, dongh benx ndo wuov haengh douh, bun mbuo haih hiuv duqv taux bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zoux gong yiem ganh norm guoqv, mbuo haih juangc jienv dengv, haih ndo wuov muangx douc waac nyei mienh douc Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix hnangv nor. Liuz aeqv, muangx fin-saeng njaaux mbuo hiuv Ging-Sou. Gorngv mbuo hnangv nor mingh bun jiu-baang ceix mbuo nor, mbuo hlo lingh wuonh hlo benx domh mienh, aeqv, maaih lamh longc yiem jiu-baang, benx sin, Giduc nyei sin nyei yietc nyungc dongh wuov henv, maaih gong zoux, maaih lamh longc nyungc. Mv zeiz nor mbuo benx buoz, se naaic benx buoz dongh wuov nyaux, mv zoux gong, benx zaux dongh wuov mv zoux gong nor, dongh wuov jiu-baang baeqc baeqc maaih zaux hnangv, haih zoux gong nyungc. Aeqv, mbuo mingh gapv jienv bun jiu-baang ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh oc. Hnangv nor, yie bieqc siang-hnyangx bun mbuo hnamv jienv hnangv naaic oc. Liuz aeqv, E^fe^so Sou 13:14 yiemc aengx gorngv borqv mingh gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Ni, se gorngv mbuo mingh bun jiu-baang ceix mbuo, mbuo nyunc mingh ndau wuov zipv ceix jiex yiem mbuo nyei siang-maengc nor, mbuo yietc zungv ziouc hlo jienv faaux dongh diuc hnyouv nyei ndau wuov sienx longx. Liuz cuotv liuz naaic, hiuv duqv Giduc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn, hiuv duqv Yesu jaa camv faaux. Mienh muoz-doic, mbuo laaic duqv mbuo hiuv Yesu longx haic aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo. Baulo ninh hnangv nor gorngv. Baulo ninh gorngv, yie oix hiuv duqv Giduc, benx duqv nor yie oix caux jienv ninh juangc daic, aeqv, benx duqv nor yie oix caux ninh juangc pa'nangh. Naaiv Baulo zungv ndau wuov zoux Tin-Hungh gong daaih lauh aqv, ninh zungv aengx oix hiuv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, jaa camv jienv faaux. Mbuo hlo benx domh mienh naaiv, mbuo ninh nyei eix leiz se zuangv Yesu nyei. Mbuo zuangv Yesu camv ndongc haaix nor, mbuo hlo benx domh mienh ndongc wuov nyei. Gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh ndongc Yesu nor, ndau wuov mbuo weic mbuo benx domh mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv tengx mienh, njiec buoz tengx ndau wuov mienh, korv-lienh mienh, oix buatc mienh sienx kaux Tin-Hungh, oix buatc mienh duqv njoux hnangv Yesu nor, gengh cuotv mingh zoux gong njiec buoz tengx mienh korv-lienh mienh aqv. Gorngv mbuo maaih mbuo nyei maengc hnangv Yesu nor, bun cing gorngv mbuo benx domh mienh nyei. Mbuo hnangv Yesu camv mbuo haaix naaic, mbuo benx domh mienh ndongc wuov. Hnangv naaic bun yie ganh nor, yie za'gengh leih go Yesu haic. Yie maaih dorngx caux aengx oix zuqc hiuv Yesu jaa gauh camv naaiv. Oix zuqc zuangv Yesu, zuangv nzengc Giduc, dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Naaiv yie corc maaih go nyei, maaih go nyei dongh wuov yie haih hnangv nzengc Giduc. Hnangv naaic hnoi-hnoi yie zuqc mingh jiu-baang hoqc hiuv oc, bun nyei jiu-baang doic tengx yie hlo benx domh mienh oc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zuqc, maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux wuov, njaaux wuov nduov mbuo, njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienc-mbiouz fai longc guv guaix nyei sic nduov meih mienh gan jaav douz-leiz. Hnangv naaic, mbuo buatc taux yiem naaiv E^fe^so 11 mingh lorz 14 nor, bun mbuo dingc jienv gorngv, yie oix bun jiu-baang dorh yie haih zoux naaiv deix buo nyungc. Yiem wuov da'hmz wuov kuaaiv bangc wuov oc. Nzuonx zunv daaih nor, mbuo zorqv naaiv wuov E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem 11 yiemc mingh taux da'faam yiemc, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx mienh daaih dorh mbuo, bun mbuo hlo benx domh mienh. Hnangv naaic mbuo oix nyunc bun jiu-baang dorh mbuo naaiv deix buo nyungc oc. Da'yietv, bun jiu-baang njaaux yie taux haih zoux Giduc nyei gong, tengx jienv ceix Giduc nyei sin. Sienx kaux Tin-Hungh daaih bun mbuo mingh caux jiu-baang, liuz bun jiu-baang dongh a'jang Tin-Hungh mbenc ziangx wuov deix dengv bieiv mienh wuov maaih zingh nyeic daaih ceix mbuo, bun mbuo haih zoux Giduc nyei gong, tengx jienv ceix jiu-baang. Hnangv naaic dauh dauh sienx Yesu nyei mienh mv zeiz fin-saeng ganh hnangv haih zoux Giduc nyei gong. Tin-Hungh bun fin-saeng daaih weic njaaux jiu-baang mienh haih zoux Giduc nyei gong. Tin-Hungh bun wuov jiu-baang mienh gox daaih haih dorh mbuo yiem siang-sienx hlo mingh taux dauh dauh haih zoux Giduc nyei gong hnangv nor. Dauh dauh haih tengx jienv ceix jiu-baang, ceix Giduc nyei sin. Mv zeiz gorngv, o, yie mingh naaic yie benx muangx nyei mienh hnangv, ndo wuov yie mv zuqc zoux nyungc. Zoux nyei gong naaic benx fin-saeng nyei gong, benx jiu-baang mienh gox, bieiv nyei mienh nyei gong, mv zeiz oc. Zuqc fin-saeng zoux bieiv naaic maaih daaih mbenc mbuo haih zoux Giduc nyei gong, haih ceix, tengx jienv ceix jiu-baang oc. Hnangv nor, aeqv, ninh mbuo zoux gong weic tengx mbuo hlo benx domh mienh haih daaih caux jienv zoux gong, haih ceix jiez Giduc nyei sin hnangv nor oc. Hnangv nor, ndo wuov bun mbuo laengz gorngv yie laengz bun jiu-baang njaaux yie taux yie haih caux jienv zoux Giduc nyei gong, tengx jienv ceix jiu-baang Giduc nyei sin oc. Ninh mbuo benx hnangv ndo wuov, dengv bieiv mienh benx hnangv wuov, mienh muoz nditv mborngx nyei fai, nditv mborngx fai nditv mborn fai, yienx wuov, nditv mborn wuov. Maaih dauh benx yiem ga'hlen mangc mbuo, njaaux mbuo, hnangv haaix nor fungx mborn, hnangv haaix nor fungx bun haaix dauh fai mbuox mbuo, mbuo oix zuqc yiem haaix. Naaic fin-saeng mbuo wuov deix naaic benx m'dauh nyei aqv. Aeqv, mbuo jiu-baang mienh naaic dongh wuov dongh yiem wuov nditv mborn wuov deix, zoux gong wuov deix nyei aqv. Hnangv fin-saeng daaih dorh mbuo, njaaux jienv mbuo, tengx jienv mbuo haih zoux gong nyei aqv. Hnangv nor, mv zeiz fin-saeng ganh zoux nzengc liuz mbuo mv zuqc zoux nyungc, zueiz jienv mangc, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, nyunc bun jiu-baang dorh mbuo, haih bun mbuo yiem siang-sienx mingh taux haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih tengx jienv ceix jiu-baang, ceix Giduc nyei sin. Jiex daaih, yie oix hoqc caux jiu-baang dongh diuc hnyouv yaac caux doic sienx longx Tin-Hungh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic mbuo haih duqv qangx hoqc dongh diuc hnyouv caux ganh dauh. Maaih camv nyungc za'eix, maaih camv nyungc cong-mengh, maaih camv nyungc fiem-fingx, maaih camv die camv maa. Mbuo mv zeiz juangc die juangc maa, camv die camv maa nyei wuov. Yiem Tin-Hungh nor mbuo juangc dauh die lorqc, mv baac yiem mbuo biauv naaic mbuo maaih camv die camv maa naaic mbuo, wuov mbuo cingx daaih maaih camv nyungc fiem-fingx. Mv gunv benx camv nyungc fiem-fingx, mv baac mbuo benx yietc biauv mienh, juangc norm sin. Hnangv naaic oix haih juangc jienv dongh diuc hnyouv naaic oix zuqc hoqc nyei. Yie zuqc hoqc mangc gaax, yie hnangv nor haih caux waac camv nyei mienh zoux doic duqv, caux jienv ninh zoux gong duqv. Yie hnangv nor haih caux leiz-fingx muonc deix nyei mienh juangc jienv zoux gong duqv. Yie hnangv nor haih caux wuov waac zoqc nyei mienh haih juangc jienv dongh diuc hnyouv duqv. Yie hnangv nor haih caux dongh wuov maaih faix hnyouv siepv fai hnyouv mun nyei mienh oc, ninh mbuo maaih, ninh mbuo jiex daaih nyei, ninh mbuo buangh camv nyungc hnyouv mun, maiv nangc bungx hnyouv mienh nyei mienh, hnangv nor caux jienv ninh mbuo njiec duqv, mbuo zuqc hoqc nyei. Hoqc longc Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc nyaangc mienh, hoqc ndau wuov hnangv haaix nor haih guangc zuiz bun mbuo nyei doic, mv dungx ba'latc muonc cung, mv dungx ba'latc ndau wuov nietv ciqv nietv cunx cung, ndau wuov mbuo haih hnangv nor haih nyaangc deix ganh dauh la'haaix caux duqv njiec, meih tengx yie, yie tengx meih, hnangv nor caux jienv yiem, liuz maaih noic nyei. Hnangv nor, maiv gunv meih maaih qangx nziangc zuqc yie, qangx nziangc zuqc meih, mv baac mbuo guangc zuiz bun doic liuz haih caux jienv doic nyei benx yietc norm sin. Mv zeiz ndau wuov buangh zuqc hnyouv ziouc nduov qiex jiez daaih yiem mingh se leiz-baaix aqv, mv dungx hnangv nor oc. Nduov mbuo juangc jienv hlo benx domh mienh sienx longx Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo mv fih hnangv, mv baac benx yietc norm sin, benx yietc biauv mienh hnangv mbuo muoz-doic nor. Maaih camv nyungc mv fih hnangv, mv baac mbuo siemv duqv doic. Maiv gunv maaih qangx nzaeng deix baav jaax, mv baac setv mueiz mbuo daaih benx muoz-doic. Mbuo juangc biauv mienh, mbuo daaih mv haih siemv duqv doic hnangv nor. Mbuo oix zuqc hoqc nyei oc. Hnangv naaic, hoqc caux jiu-baang dongh diuc hnyouv oc, nduov sienx longx Tin-Hungh. Yiem 13 yiemc wuov, E^fe^so da'feix zaang 13 yiemc. 14 yiemc gorngv, Yie oix hoqc Ging-Sou taux yie nyei sienx fim wuonv, maiv zuqc njaaux jaav nyei daaih nduov yie mingh sienx dorngc. Mv zeiz bun wuov mbuo hnangv nziaaux zuqc nziaaux buonc nor, nduov mietv mingh mietv daaih, yietc dangh yaac, O, yie caux jauv, dangh, O, yie caux mv dauh, O, yietc dangh wuov jauv daaih gorngv deix hnyouv, O, yie mingh caux ninh mbuo, mietv mingh mietv daaih, mv njiec zunc nyaanh fai ni, zunc mengh dauh fai ni. O, yie hiuv duqv ninh mbuo sienx njaaux mv horpc lorqc, mv baac ninh mbuo laengz bun yie benx fin-saeng. Hnangv naaic yie maeqv jiu-baang mingh caux ninh mbuo. Maaih deix hnangv nor. O, ninh mbuo maaih nyaanh daaih, yie mingh caux ninh mbuo. Hnangv nor. Maaih deix weic zinh nyaanh nor haaix, mv zeiz weic Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Maiv wuonv yaac aav, mietv mingh mietv daaih, mienh nduov mingh haaix yaac mingh hnangv nor. Mbuo oix hoqc Ging-Sou wuonv daaih bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor njaaux, yie gengh hnangv nor yiem hnangv, yie gengh caux jienv jiu-baang hiuv Ging-Sou longx nyei mienh njaaux hnyouv jaav, yie haih zieqv duqv nyei gorngv, Ov, naaic njaaux mv doix Ging-Sou aqv, yie maiv longc aqv, yie mv caux ninh aqv, yie mv gan ninh aqv, hnangv nor. Bun mbuo hnangv nor oc. Bun mbuo laengz ziangx dorh nduov wuov E^fe^so da'feix zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc daaih longc oc. Nduov wuov, jiex daaih oc, yie oix mbenc yie ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu oc. Mbenc mbuo ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu oc. Jiu-baang se benx nduov wuov Yesu nyei zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Yesu zoux nqorngv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh nyei sin yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen se mbuo Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh benx ninh nyei sin. Hnangv naaic, mienh oix zieqv duqv Yesu se mangc mbuo jiu-baang. Hnangv naaic mbuo jiu-baang mienh oix zuqc sienx longx daaih, mbenc mbuo ganh nyei maengc daaih tengx jienv zoux zingh ginx hinc Yesu bun mienh camv duqv buatc. Yesu maaih hnamv, mbuo maaih hnamv bun taux mienh. Yesu tengx mienh, mbuo yaac aengx njiec buoz tengx mienh, dongh qiemx zuqc tengx nyei. Hnangv nor, mbuo maaih nduov wuov Singx Lingh nyei biouv. Yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 23, 22, 23 yiemc wuov. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Giduc mienh mbuo zoux zingh ginx yiem mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh. Mbuo buatc lungh ndiev maaih youh nzauh, maaih kuonx hnyouv, maaih nduov wuov nzauh heix nyei jauv camv. Mv baac Giduc mienh maaih njien-youh nyei, maaih lamh hnamv nyei. Mbuo mienh muoz cien-ceqv daic mbuo yaac njien-youh nyei gorngv, Ov, ninh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem njien-youh nyei dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv nyei. Mbuo mv dorh daaih nguiz tin nguiz deic nyei nyiemv hnangv, mv lamh hnamv yaac aav, mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih baengh orn. Nduov wuov, mbuo haih laanh caux laanh yiem duqv baengh orn nyei, maiv fih nzaeng la'haaix, caux hmuangv doic maaih baengh orn nyei. Mbuo maaih noic, mbuo haih nyaangc duqv njiec mienh, mienh gorngv doqc mbuo, hemx mbuo, mbuo yaac hnamv ninh mbuo duqv, daux gaux weic ninh mbuo duqv. Maaih noic nyei yienx ninh mbuo. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh hnangv nor. Mbuo buatc mienh ndortv naanc, mbuo buatc mienh jomc mienh, mbuo mv mingh nzaeng ninh mbuo nyei, mv bangh wuov gapc mienh fai mv bangh wuov mangc piex ninh mbuo fai zoux hoic ninh mbuo, mbuo corc korv-lienh ninh mbuo hnangv. Mbuo zoux longx nyei sic, zoux longx nyei sic. Mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo caux dauh nor mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, maiv waengc nyei hnyouv, fai mv maaih gorngv-baeqc nduov ninh mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo gengh ndau wuov ziepc zuoqv nyei. Hnangv nor, mbuo zoux hnyouv suonc, mbuo maaih Singx Lingh tengx jienv mbuo, mbuo haih zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv naaiv leiz-latc maiv haang. Singx Lingh dorh jienv mbuo maaih naaiv deix fiem-fingx, heuc Singx Lingh nyei biouv naaiv. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh haih zoux zingh ginx bun ganh dauh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv nyei jauv, buatc taux Tin-Hungh bun nyei siang-maengc, baengh orn nyei maengc nor, mbuo ziouc haih bun mienh buatc, O, yie oix duqv nyungc maengc niaa. Yie oix mingh ndau wuov hnangv nor yie haih duqv nyungc maengc. Maaih hnyouv hnamv mienh, maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih noic, gengh buatc nzueic haic nyei maengc aqv. Yie oix duqv nyungc maengc. Naaiv mbuo longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx, zoux nyungc zeiv. Meih zinh ndaangc yie buatc meih mv hnangv nor hnamv mienh niaa. Yie buatc meih douh duqv ganh. Yie buatc meih ndau wuov ga'qiex beqv. Yie buatc meih mv maaih noic yaac aav. Mv baac zoux hnyungv ih zanc meih maaih noic mi'aqv. Ih zanc zoux hnyungv meih buatc ndongc naaic hnamv mienh. Yie buatc meih zoux nyei sic gengh nzueic haic nor, ndau wuov mienh oix hiuv. Se gorngv mbuo maaih maengc, longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx nor, mbuo nyei maengc goiv yienc, maaih siang-maengc nor, mienh gengh oix hiuv gorngv weic haaix diuc. Ninh mbuo yaac gengh ngorc oix hnangv mbuo nor. Nzunc hnoi aeqv, mbuo ziouc haih longc nzuih, longc waac zoux zingh ginx aqv. Mbuo ziouc longc waac zoux zingh ginx aqv. Mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, zeiz nyei lorqc, youz gorngv zuqc nyei, fai dorc gorngv zuqc nyei. Zinh ndaangc yie gengh benx douh ganh nyei mienh. Zinh ndaangc yie gengh mv haih hnamv mienh. Zinh ndaangc yie gengh ndau wuov mv maaih baengh orn, mv lamh hnamv. Mv baac weic zuqc yie zipv Yesu, yie duqv Yesu daaih, Yesu tiuv nyei maengc. Ih zanc yie cingx daaih ndau wuov hnangv nor, ndau wuov duqv maaih baengh orn maaih noic daaih. Mv baac yie corc mv dunh yunh lorqc, yie corc hnoi-hnoi ndau wuov Singx Lingh tengx jienv yie, bun yie aengx gauh longx jienv mingh. Mbuox ninh gorngv, Meih oix duqv nyungc maengc nyei fai? Meih oix duqv nyungc maengc nor, ndau wuov meih daaih caux jienv yie sienx Tin-Hungh maah! Naaiv mbuo ziouc longc nzuih zoux zingh ginx. Mbuo nyei eix leiz hinc cuotv ndaangc, mbuo longc maengc hinc cuotv ndaangc. Mbuo longc maengc hinc cuotv liuz, mienh mbuoqc horngh aqv. Mienh naaic taux mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo hnangv nor tiuv mingh, goiv yienc mingh, buatc mbuo gauh maaih lamh hnamv, gauh maaih baengh orn. Naaiv mbuo ziouc longc nzuih zoux zingh ginx, porv mengh bun ninh mbuo. Hnangv 1 Bide 3 zaang 15 yiemc gorngv ni, Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc. Da'yietv mbuo taaih Giduc oc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv? Mienh oix hiuv gorngv mbuo weic diuc mbuo maaih lamh hnamv, buatc mbuo ndau wuov maaih lamh hnamv gorngv mbuo daic mingh mbuo gengh duqv mingh tin-dorngh, buatc mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo mv gamh nziex daic, mbuo zuov jienv Yesu aengx oix daaih, mbuo zanc-zanc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv buatc mbuo hnamv Yesu, meih zuqc hnyouv ndongc naaic hnamv meih nyei Yesu oc, liuz zuqc hnyouv meih ndongc naaic korv-lienh mienh, mienh naaic. Aeqv, mbuo mbenc ziangx porv mengh bun mienh gorngv, O, weic zuqc yie duqv zipv Ziouv Yesu, yie ndau wuov maaih lamh hnamv, weic zuqc Yesu zoux Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc dauh Ziouv, yie se daaih taaih ninh, yie se daaih ndau wuov mingh buoqc zaangc baaix ceng ninh. Ndau wuov mbuo hnangv nor zoux benx ndau wuov benx mbuo nyei ziangh maengc, benx mbuo zoux zingh ginx weic Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, siang-hnyangx bun mbuo dingc deix buo nyungc orqc. Da'yietv nyungc aeqv, ndau wuov norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh caux mbuo nyei jiu-baang doic oc. Da'nyeic nyungc aeqv, laengz nyunc bun jiu-baang ceix mbuo faaux benx domh mienh, bun jiu-baang njaaux yie haih zoux Giduc nyei gong, tengx jienv ceix jiu-baang, ceix Giduc nyei sin. Yie hoqc caux jiu-baang dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx bun caux jienv jiu-baang hoqc Ging-Sou, caux jienv mingh bun fin-saeng njaaux Ging-Sou mbuo, caux mbuo sienx fim wuonv, maiv zuqc njaaux jaav nyei mienh daaih nduov mbuo mietv mingh mietv daaih fai nduov jiex mingh jiex daaih mv wuonv hnangv nor. Aeqv, da'faam nyungc aeqv, nduov yie oix mbenc yie ganh nduov daaih tengx jienv zoux zingh ginx, longc i nyungc zoux zingh ginx. Da'yietv longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx, maaih Singx Lingh nyei biouv hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic longc mbuo nyei nzuih porv mengh bun mienh taux weic haaix diuc yie maaih siang-maengc hnangv ih zanc nor. Liuz aeqv, mienh camv haih duqv hiuv liuz caux jienv mbuo juangc sienx Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo orqc. Se gorngv mienh muoz hiuv naaic aengx jaa daaih nqaang daaih mangc oc, mangc nduov mv deix jauv longx deix liuz bun mbuo mangc jienv dongh yie mborqv Ging-Sou njiec naaiv orqc. Naaiv yietc zungv benx Ging-Sou nyei waac hnangv. Mbuo juangc jienv hnangv nor hlo benx domh mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fu fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo daaih mangc Ging-Sou siang-hnyangx siang-ceix jiex yiem ih muonz orqc, mbuo juangc jienv hoqc i norm hoc-dauh se ceix jiez mbuo caux jiu-baang doic fai caux jiu-baang doic nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor orqc, sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac fih hnangv nyei mbuo mv ndortv la'kuqv oc, hinc hnamv orqc, bun taux jiu-baang doic, se bun taux jiu-baang, mingh jiu-baang orqc. Yie oix norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix orqc, mingh jiu-baang, mingh hoqc hiuv yiem wuov orqc leiz-baaix dorngh orqc. Hnangv naaiv nor tov ninh ganh tengx jienv mbuo sienx liuz Tin-Hungh maaih deix mv mingh zoux leiz-baaix fai orqc, mv nangc mingh zoux leiz-baaix fai bun mbuo oix zuqc lorz qangx oc. Mbuo yietc zungv yiem bieqc naaiv norm hnyangx orqc, mbuo siang-hnyangx siang-ceix jiez, mbuo oix ceix jiez mbuo nyei maengc siang nyei. Jang maaih dauh orqc, Qiu Fu Nutv gorngv, yie dingc daaih oix doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh taux laauc yaangh. Longx haic orqc, longx haic. Dongh mbuo duqv hnamv taux liuz fih hnangv nyei orqc, dongh mbuo da'yietv mbuo mingh ih muonz nyei ceix jiez mbuo caux jiu-baang doic, mbuo zuqc bun mingh leiz-baaix dorngh buangh jiu-baang doic hinc hnamv orqc, bun doic naaiv longc jienv haic yaac fih hnangv nyei mingh wuov leiz-baaix dorngh weic hoqc hiuv aengx ceix mbuo nyei sienx fim nyei jauv orqc, ceix mbuo nyei maengc hlo jienv faaux fih hnangv nyei. Mv zeiz ndongc naaiv hnangv, aengx ceix jiez mbuo caux Tin-Hungh nyei gong, mbuo aengx orqc maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong gu'nyuoz. Mangc gaax orqc, mbuo hnangv haaix nor haih maaih buonc yiem jiu-baang orqc, jiu-baang nyei gong gu'nyuoz. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor orqc, mbuo oix maaih buonc orqc, longc yie nyei maengc zoux zingh ginx bun mienh buatc fai orqc, dongh mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic. Mv zeiz ndongc naaic hnangv, baac mbuo aengx orqc, longc yie nyei waac zoux zingh ginx se mingh zunh kuv fienx hnangv Matv^taai Sou 28 zaang nor heuc mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh orqc, bun lungh ndiev mienh, bun ga'nyiec mienh duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor yiem mbuo nyei maengc siang-hnyangx siang-ceix jiez oc, ceix jiez mbuo nyei maengc jiex daaih 2023 hnyungv orqc, bieqc naaiv norm hnyangx mbuo aengx goiv yienc siang orqc, jiez gorn siang gorngv aqv. Meih naaic yie fai? Aeqv, gorngv nyei, oix zuqc jiez gorn siang haic. Jiez gorn siang, jiez gorn hnangv nor, Ziouv Bun Nutv gorngv jiez gorn doqc Ging-Sou gengh longx aqv lorqc. Jiez gorn yiem Ging-Sou nor mbuo hiuv duqv gorngv maaih duqv siang nyei jauv. Liuz nor, ndau wuov Yienc, Yienc Haaix Lingc ninh gorngv, ninh buatc ninh muangx ninh gorngv, yie maaih hnyouv hnamv fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv ninh hnamv ninh fin-saeng baac hnamv mbuo za'gengh. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv, hnangv gorngv yie laengz nyunc fin-saeng fai jiu-baang njaaux yie benx domh mienh, longx hnyouv haic. Dongh mv joux waac nor za'gengh mbuo benx domh mienh nor mbuo zuqc muangx fin-saeng njaaux yietc nyungc. Se gorngv mbuo ganh haih hoqc Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou yaac yietc nyungc. Mbuo zuqc daaih haih hlo. Mbuo sienx Tin-Hungh hnangv laanh hnangv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh lauh nor yietc jaax sienx yietc jaax hlo, yietc jaax henv, yietc jaax sienx fim henv nyungc. Mv baac yie buatc dauh baav nor, yie buatc jiex nyei oc, mv zeiz gorngv haaix dauh nor, weic zuqc nduov wuov, kov jangx sienx nor hlo nyei laah. Gunv zoux gunv faix, gunv zoux gunv faix, gunv zoux faix jienv njiec. Hnangv yie buatc yie maaih daaih haih nziaauc doic nor, mv baac hnangv nor zinh ndaangc benx haih nziaauc doic ziangh hoc nor hlo, hlo henv hlo. Yie buoz zaux yaac hlo, sin yaac hlo, hnyouv yaac hlo henv gau. Mv baac nqa'haav ninh faix jienv njiec, faix jienv njiec, faix jienv njiec, faix ga'faix yie nyorng nyorng wuov. Weic haaix diuc ninh hiuv nyei laaix? Weic haaix diuc? Ninh mv oix nyanc hnaangx aqv. O, mv oix doqc Ging-Sou, mv oix mingh zoux leiz-baaix, mv oix mingh gorngv taux orv sin, gorngv taux orv sin, za'gengh orv sin ninh mv nyanc hnaangx, ninh yaac butv norm baengc dongh mv oix nyanc hnaangx nyei baengc liuz nor, zoux gorngv ninh za'gengh jaic faix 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 jienv njiec, mbungv yaac faix jienv njiec, zoux gorngv gengh faix aqv. Naaiv cuotv daaih beiv taux mbuo lingh wuonh mv bungx mbuo da'hnangv naaic nor, se gorngv mv dien doqc Ging-Sou nor, mv haih hlo haih henv lorqc. Hnangv fin-saeng gorngv oix zuqc nyunc, meih hnyouv nyunc aqv, meih hnyouv nyunc fin-saeng mbuo njaaux, mbuo meih hnyouv nyunc nor, mbuo fin-saeng mbuo zunh doz mbuo yaac oix muangx. Se gorngv meih hnyouv muonc nor, yie mingh huaav zuqc zueiz jienv zoux leiz-baaix. Ih hnoi fin-saeng gorngv hnyouv hnoi, fin-saeng gorngv dorngc fai gorngv zuqc, ih hnoi yie mingh samx mangc gaax oc. Samx fin-saeng mangc, naaic gaax daaih fin-saeng, fin-saeng njaaux dorngc fai njaaux zuqc nor, ninh qaqv gorngv. Wuov jangx taux wuov hnoi mbuo mingh wuov Phu Get mbuo oix jangx taux bieqc cie mingh maaih dauh youz nor, ninh gorngv zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh longx gorx orqc, ninh mbuo muoz-doic guaax dang ninh yaac maiv guaax nor orqc, ninh gengh bungx dingc hnyouv sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mv baac ih zanc ninh hnangv nor, zinh ndaangc ninh ziepc gouv yaac fungx nyei nor, mv baac ih zanc ninh suei caux baamh gen, suei taux lungh ndiev gan doic nor orqc. Ninh gorngv gengh gan doic zuqc baamh gen nduov hnangv nor nor, mbuo zinh naaic hnangv jangx gorngv sienx jienv mingh zinh naaic leih go Tin-Hungh mingh, leih go Tin-Hungh mingh. Hnangv nor tov mbuo mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dauh dauh orqc, yiem jiez gorn taux setv mueiz bun mbuo mv ndortv njiec, mv baac bun mbuo jaa gan longx Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor bieqc siang-hnyangx siang-ceix jiex orqc, ceix jiex mbuo caux Tin-Hungh oc, ceix jiex mbuo caux mbuo hmuangv doic, ceix jiex mbuo caux jiu-baang doic orqc, jiu-baang doic mingh leiz-baaix dorngh laeqc, ceix jiex mbuo yaac maaih buonc yiem Tin-Hungh gong. Hnangv nor gu'nyuoz fin-saeng aac, yiem naaiv ih muonz nyei orqc, naaiv deix i norm hoc dauh fin-saeng aengx maaih deix nyungc aengx bieqc daaih jaa jienv fai maaih deix nyungc nyungc zeiv daaih bun yie mbuo oc. O, laengz zingh oc. Liuz yie gorngv taux se maaih i yiemc Ging-Sou gorngv taux Mose nyei jauv orqc. Liuz da'yietv kang mbuo doqc ndaangc maah orqc, yiem Hipv^lu da'3 zaang da'5 yiemc wuov ninh gorngv, Mose ziepc zuoqv nyei zoux bou tengx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, weic zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nqa'haav hingv oix gorngv nyei sic. Aengx da'nyeic kang se da'nqaang mingh loz-ngaengc waac orqc, daan naaiv nzunc naaiv gengh benx Tin-Hungh. Jangx wuov kang se Tin-Hungh nyei waac yangh ganh dauh daaih mv baac naaiv kang naaiv 3 Mienh 12 zaang da'7 yiemc naaiv se benx Tin-Hungh ganh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh orqc. Liuz ninh gorngv, mv baac yie nyei bou, Mose, maiv zeiz hnangv naaic nor, maiv zeiz hnangv naaiv nor, yiem yie nyei zuangx baeqc fingx ninh ziepc zuoqv nyei. Naaiv se dongh wuov Mose mbuo yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh zoux ziex nyungc nyei ngopv ninh, oix hoic ninh, liuz Tin-Hungh daaih bun cing I^saa^laa^en Mienh gorngv, Mose mv dorngc, Tin-Hungh cong ninh nyei orqc. Cong naaiv joux waac se ninh bouc Mose nyei, weic zuqc Mose za'gengh ziepc zuoqv nyei hnangv nor orqc. Liuz ninh hnangv naaiv zoux bun, ninh hnangv naaiv gorngv bun wuov I^saa^laa^en Mienh ganh gorngv, Mose mv dorngc, Mose ziepc zuoqv nyei, Mose caux yie horpc nyei, ninh caux ninh nyei baeqc fingx ninh zoux longx nyei. Hnangv naaiv se gorngv mbuo gorngv taux mbuo caux mbuo nyei jiu-baang nor, da'yietv yie hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei jauv aqv. Mbuo ziepc zuoqv, mbuo oix maaih ziepc zuoqv caux mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo zungv oix zuqc ziepc zuoqv nyei caux mbuo nyei Tin-Hungh ndaangc, caux mbuo nyei Ziouv Yesu ndaangc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih mingh wuov douc orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, da'yietv Tin-Hungh ziepc zuoqv haic bun mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh maiv goiv yienc maiv tiuv haaix nyungc, duqv ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux nzengc bun mbuo. Hnangv naaiv, mbuo yaac jangx taux Mose gorngv, ninh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc naaic, maiv gunv mienh gorngv doqc ninh fai, mienh zoux doqc ninh fai, mienh maiv taaih ninh fai, mienh mangc piex ninh fai, mienh zungv oix la'bieiv zong ninh aqv. Mv baac ninh yaac maiv guangc, ninh maiv tuix bouc. Ninh zoux jienv mingh nyei ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux jienv mingh. Mbuo yaac yiem caux mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh nor, mbuo zungv ziepc zuoqv nyei caux mbuo nyei jiu-baang aqv. Mbuo caux jienv mbuo nyei jiu-baang ceix jiu-baang, caux jienv mbuo nyei jiu-baang mbenc haaix nyungc maaih gong fai ni, maaih kuv fienx nyei gong fai ni, maaih ceix jiu-baang nyei gong fai ni, za'gengh maaih in maaih weic yiem jiu-baang ni, mbuo caux jienv mbenc caux jienv zoux. Maaih wuov njaaux Ging-Sou fai ni, dorh nzung fai ni, zoux haaix nyungc yaac baac lorqc, mbuo gorngv nzengc, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei caux jienv zoux. Maiv gunv maaih deix mbuo zoux nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh buatc mbuo zoux gong kouv, maiv haaix dauh orn mbuo nyei hnyouv. Mv daanh mbuo naaic hnangv, maaih deix mienh corc aengx gorngv doqc mbuo, mienh corc aengx mangc piex mbuo, mienh corc aengx lorz jauv zatv mbuo, mv baac mbuo jangx jienv gorngv, O, naaiv yie caux nyei Tin-Hungh, yie ziepc zuoqv nyei, yie ziouc haih horpc zuqc diev jienv caux yie nyei jiu-baang doic, caux jienv ninh mbuo ceix. Naaiv se benx ndau wuov mbuo caux jiu-baang ziepc zuoqv nyei wuov nyungc. Yie yiem yie mbuo naaiv, yie zanc-zanc haiz maaih deix mienh zoux gong, maaih deix zoux jiu-baang nyei mienh gox, maaih deix njaaux leiz-baaix horqc, maaih deix njaaux fu'jueiv, njaaux m'sieqv dorn, njaaux m'jangc dorn guanh. Zoux mv lauh ndongc haaix, yietc hnyangx fai i hnyangx gorngv, O, yie oix tov dingh aqv. Aav dangh wuov dauh aengx haiz gorngv, O, yie tov dingh aqv. Hnangv nor naaiv mbuo weic gorngv zaqc zaqc nyei nor, mbuo naaic mv ziepc zuoqv caux Tin-Hungh ndongc haaix orqc. Weic zuqc zoux haaix nyungc, Tin-Hungh ginv mbuo naaic, ninh mv zeiz ginv daaih bun mbuo zoux yietc hlaax i hlaax fai i hnyangx. Mv baac ninh ginv mbuo daaih bun mbuo nyei maengc fu-sux ninh taux dorng mbuo nyei maengc wuov nyungc wuov. Hnangv naaiv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong cuotv liuz dongh, o, mbuo maaih gong-mienh gaux nyei jiu-baang mv qiemx mbuo, wuov nzunc hnoi mbuo mv zoux norm gong, mv baac mbuo ganh zoux yiem ganh nyungc gong yiem mbuo nyei jiu-baang, ceix jiu-baang duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo jiu-baang yaac qiemx mbuo nyei, mbuo nyei gong mbuo corc haih tengx jienv jiu-baang mingh nyei wuov deix, mbuo mv dungx tuix bouc orqc, mbuo ziepc zuoqv nyei, dongh mbuo haih zoux nyei. Maiv gunv maaih mengh fai yiem jiu-baang fai hnangv jangx mbuo gorngv daaih hnangv dorh nzung nyei mienh fai njaaux Ging-Sou nyei mienh fai, deix se maaih gong-mengh yiem jiu-baang orqc. Mv baac maaih deix mv maaih gong-mengh, mbuo yaac haih fu-sux duqv nyei. Mbuo buatc jiu-baang qiemx haaix nyungc, maiv gunv tengx bouh dangh dieh fai ni, tengx nzaaux dangh yienv fai ni, tengx mbenc dangh hnaangx fai ni, mv fai dongh haaix dauh, haaix hnoi haaix dauh fin-saeng mv yiem, mbuo tengx ninh borqv dangh ninh gong, ninh haaix nyungc yaac baac lorqc, dorh nzung yaac baac, mbuo haih ziepc zuoqv nyei caux jienv ninh mbuo zoux taux ziangx. Naaiv se dongh wuov oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo yietc zungv hoqc orqc. Yie yaac gorngv nyei, mv baac yie yaac zoux mv haih nzoih yietc dangh. Liuz jiu-baang nyei gong, jiu-baang nyei fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maaih deix ndongc haaix zungv piatv nyei, mv baac yie yaac oix hoqc bieqc naaiv siang-hnyangx, yie yaac oix hoqc zoux jienv mingh. Yaac tov mbuo dauh dauh jiu-baang doic, dauh dauh mienh muoz-doic, lomh nzoih hoqc ziepc zuoqv nyei caux mbuo nyei Tin-Hungh, liuz aengx ziepc zuoqv nyei caux mbuo nyei jiu-baang doic, juangc jienv bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc fu-sux ninh mingh orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Orqc, laengz zingh guv liemh fin-saeng aengx dorh jienv mbuo daaih hnamv taux mbuo ganh nyei maengc orqc, yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc, bun mbuo jorm hnyouv nyei orqc. Da'yietv mingh zoux leiz-baaix, da'nyeic mbuo yaac jorm hnyouv nyei maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong. Gauh camv mienh muoz jiex nzunc orqc, mbuo gengh mbuo ganh nyei gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, yiem naaiv baamh gen nyei gong naaic, mbuo gengh haih bun duqv qangx, bun duqv ziangh hoc camv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo maiv nangc hnamv taux, maiv nangc siev duqv mbuo nyei qangx, maiv nangc siev duqv mbuo nyei ziangh hoc bun deix Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor siang-hnyangx siang-ceix jiex orqc, mienh muoz. Siang-hnyangx siang-ceix jiex bun mbuo hnamv Tin-Hungh, bun qangx Tin-Hungh hnamv hmuangv doic, bun qangx hmuangv doic ceix hmuangv doic mingh jiu-baang orqc, yaac fih hnangv nyei, yaac bun qangx Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic nor, gauh kaav aac. Taux siang-hnyangx zuqc zoux hnangv gorngv wuov, bungx jienv hnyouv fai dingc jienv hnyouv, oix zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux fai mingh zoux leiz-baaix camv jienv faaux, Liuz nor gorngv wuov hoqc Ging-Sou yaac camv jienv faaux. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv jienv nor, ninh haih mingh duqv. Se gorngv mbuo mv hnamv jienv nor, ninh lueic haic. Mbuo ganh zuqc aapv lorqc, aapv ganh. Laah ndau wuov mingh zoux leiz-baaix naaic hec gorx, mv zuqc zoux haaix nyungc kouv, mv zuqc nyutc puix, mv zuqc nanv, mv zuqc faaux ndeic, mv zuqc zoux haaix nyungc kouv, mv baac aqc gorx haiz za'gengh haiz mingh aqc gorx haiz mv duqv ndongc haaix, haaix jangx gorngv zuqc mingh nyiex ga'naaiv hniev gorx kouv gorx mv baac haiz maaih haaix nyungc ga'naaiv baeng jienv kouv haic nyei aqv. Mienh cingx daaih lueic. Zien-zien naaiv mingh zoux leiz-baaix naaic laah maaih haaix kouv nyei. Mingh zueiz jienv haav, zueiz jienv haav muangx fin-saeng njaaux zuqc haih longx hnyouv gorx mv baac daaih kouv daaih aqc, ga'haaix nyungc ga'naaiv baeng jienv daaih haiz aqc duqv mingh gorx, aqc duqv cuotv biauv gorx daaih, daaih haiz hnyouv daaih haiz lueic lueic nyei. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh deix oc. Naaiv se benx lingh wuonh nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv, baeng jienv deix jauv la'haaix oc. Mbuo oix zuqc borngz aqv. Hnangv jaax fin-saeng gorngv mbuo oix zuqc borngz, hnangv guei fin-saeng gorngv oix zuqc borngz oc. Mbuo mv borngz nor mbuo daaih sueih aqv. Mbuo nyei Singx Lingh, Singx Lingh caux Saadaan mborqv jienv nyei oc. Nor mbuo oix zuqc hingh, oix zuqc henv yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc mbungv oc. Nor mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh, cingx daaih haih ei jienv dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Nor zanc fin-saeng aac, fin-saeng aengx maaih deix nyungc daaih jaa taux naaiv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc dauh oc. A'hneiv haic, zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic mbuo duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih mbuo duqv juangc jienv haiz Yauh Fuqv Saeng Die njaaux Ging-Sou mbuo za'gengh haiz longx haic. Ninh mbuo yaac duqv bieqc norm siang-hnyangx daaih, duqv Kaeqv Fin-Saeng caux Lai Fin-Saeng cuotv hoqc dauh daaih bun mbuo juangc jienv hoqc. Gorngv taux siang-hnyangx siang-ceix jiex, yie buatc norm dorngx naaiv za'gengh haiz tengx duqv yie camv haic. Maaih ziex nzunc naaic mbuo yiem hnyangx 2022 naaic mbuo jiex daaih, nyietc hnyangx 365 hnoi jiex daaih. Maaih deix naaic mbuo zungv la'kuqv jiex daaih nyei jauv. Maaih deix naaic mbuo zoux duqv nyei mouz deic naaic zoux duqv za'gengh naaic maaih lamh longc nyei gong nyei fai, fai mv maaih haaix nyungc maaih lamh longc. Ninh mbuo aengx haih aengx daaux nqaang daaih bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo aengx daaux nqaang daaih aengx zaah nzunc, aengx mangc nzunc dongh mbuo yiem loz-hnyangx nyei ziangh hoc wuov. Ninh mbuo oix bieqc siang-hnyangx daaih mbuo aengx oix hnangv nor oix jiez gorn, oix jiez gorn zoux jienv mingh. Liuz yie ih muonz se duqv haiz Yauh Fuqv Saeng Die njaaux Ging-Sou liuz yaac duqv Guv Liemh Saeng Die aengx jaa ganh nqaang mingh. Liuz yie mv longc Ging-Sou daaih jaa, liuz yie oix zorqv diqv dien nyungc zeiv daaih bun mbuo mienh muoz-doic bun mbuo hnamv. Liuz jiex daaih mv lauh oc, mv gaengh lauh nyei hnoi dongh wuov 12 hnoi naaiv, ninh mbuo naaiv maaih norm jiu-baang se heuc ih zanc cuotv siang-mbuox daaih heuc Ndapv Dernh jiu-baang. Ninh mbuo aengx nzutv zunv oc, aengx nzutv zunv gong-bou, nzutv zunv hnyangx 2022 nyei gong jiex daaih eix leiz nzutv zunv gong se bun mbuo aengx daaux nqaang daaih zaah mangc taux jiu-baang mbuo zoux nyei gong wuov. Mangc gaax mbuo yiem hnyangx-daauh daaih taux hnyangx-mueiz 12 hlaax nyieqc, yietc hnyangx 365 hnoi mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang fin-saeng caux jienv jiu-baang mienh gox, caux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, ninh mbuo juangc jienv horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, ceix jiu-baang zunh kuv fienx mangc gaax mbuo nyei gong zoux duqv mingh taux haaix. Ninh mbuo nyei gong zoux duqv dongh maaih lamh longc jiex dongh haaix nyungc, ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih zaah, yaac samx mangc gaax dongh mbuo zoux duqv nyei, cuotv daaih buatc maaih lamh longc lorqc, mbuo aengx daaux nqaang zaah mangc za'gengh buatc duqv cuotv hinc gong hinc cuotv daaih, yaac bun fin-saeng aengx zieqv aengx buatc nzunc, jiu-baang nyei gong-mienh yietc zungv aengx buatc nzunc dongh deix gong, aengx bun jiu-baang doic aengx yietc zungv aengx buatc nzunc deix gong. Liuz yie buatc laaic gorngv taux gorngv, yie ganh hnamv taux gorngv, ov, laaic mbuo aengx daaux nqaang daaih yietc hnyangx jomc liuz mbuo bieqc norm siang-hnyangx daaih mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih zaah mangc mbuo zoux nyei loz-gong. Fih hnangv se aengx nqamv nzunc jiu-baang oc, nqamv nzunc jiu-baang yaac nqamv nzunc mbuo ganh nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv aengx nyie daaih, aengx siang daaih. Mangc gaax norm dorngx naaic mbuo zoux duqv, naaic mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Dorh norm dorngx mbuo zoux mv gaengh duqv, ninh mbuo aengx bieqc siang-hnyangx daaih mbuo aengx caux fin-saeng, aengx caux jienv jiu-baang nyei gong-mienh, yietc zungv gong-mienh mbuo aengx juangc jienv caangh-laangh, juangc jienv cuotv za'eix, dongh kungx mingh wuov ndaangc mouz deic nyei gong, 2023 nyei gong, mbuo oix zuqc zoux taux duqv. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo zoux taux duqv. Yie buatc dongh norm dorngx naaic yaac za'gengh yaac tengx duqv camv nyei. Ninh yaac aengx dingc jienv njang hnoi, ndaangc naaiv se njang hnoi aengx maaih hnoi, maaih hnoi daaih aengx daaux nqaang daaih nzutv zunv 1 hnyangx nyei gong-bou 2022 nyei gong. Liuz hnamv daaih yiem naaiv gorngv hnamv daaih duqv mienh muoz yaac oix mienh muoz juangc jienv daux gaux. Liuz njang hnoi yaac maaih i dauh fin-saeng zunh doz, maaih dauh aanx, maaih njiec aanx. Liuz tengx jienv daux gaux, njang hnoi mbenc daaih nyei wuic aengx daaux nqaang daaih zaah mangc loz-gong. Hnangv nor dorngx zoux duqv, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Hnangv nor dorngx zoux mv duqv, liuz mbuo yiem naaiv hnyangx 2023, gorngv mbuo Iu-Mienh gorngv maaih joux waac gorngv oix zuqc njutc ba'se jiez sin, oix zuqc zoux taux duqv. Zoux taux duqv. Yietc dauh yietc nyungc zingh nyeic hnangv jauv yaac fin-saeng die gorngv wuov, yietc dauh yietc nyungc zingh nyeic se mbuo yietc zungv mbuo Giduc mienh yietc dauh, Giduc bun nyei zingh nyeic yietc dauh yietc nyungc gong zoux, mv baac mbuo dongh hnyouv horpc fim dongh eix juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Yie njang hnoi, njang hnoi ndaangc naaic se yaac maaih jienv norm domh wuic daaux nqaang daaih nzutv zunv wuov ziangh hnyangx nyei gong, aengx bun jiu-baang daaux nqaang maah. Dongh hnyouv yie corc yiem jienv naaiv, mv baac gong-mienh corc ndutc ndutc ga'nyiec, dingc dorng dingc dorng dorc orv zouv orv njang hnoi bun jiu-baang. Mbuo zuqc mingh huaav ndangv ndangv se jiu-baang loh. Njang hnoi, njang hnoi hnamv daaih yie naaiv jiu-baang doic yaac daaih maaih deix duqv muangx jienv jiu-baang doic jangx jienv daaih njang hnoi daaih houc Ziouv oc, daaih nzutv zunv gong, zaah mangc mbuo zoux nyei gong. Jiu-baang njang hnoi mbenc naaiv 50 dieh, mbenc camv nyei, mbenc jienv zipv jiu-baang, jiu-baang nyanc jiu-baang mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Mbuo tov gorngv mbuo naaiv nor, naaiv se tov mbuo tengx jienv daux gaux weic mbuo haaix norm jiu-baang mbuo zoux mv gaengh duqv, mbuo yaac gaang gaang jiez gorn zoux, zaah mangc dongh mbuo hnyangx 2022 nyei gong. Caux nor dorngx zoux duqv, mbuo laengz juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh zoux mv gaengh duqv, mbuo juangc jienv cuotv qaqv 2023 siang-ceix jiex, longc jienv jiex daaux nqaang nzutv zunv se mbuo gong-mienh mbuo oix zuqc maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh deix. Se gorngv mbuo gong-mienh mbuo mv dongh hnyouv, fin-saeng ganh diuh hnyouv, jiu-baang mienh gox ganh diuh hnyouv, jiu-baang ganh diuh hnyouv naaic mbuo zoux mv duqv aqv. Hnangv bung mueiz wuov oc, hnangv bung mueiz wuov, bung yietv daic liuz ninh nzaanx daaih, la'guaih cuotv ndau buangh mienh danx mienh, buangh saeng-kuv danx saeng-kuv, ninh daic yaac se daic dangh loh. Mbuo longc jienv oix zuqc dongh hnyouv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz siang-hnyangx siang-ceix jiex, bun mbuo maaih siang-hnyouv hnamv Tin-Hungh camv faaux. Tov jaa nzengc mbuo naaiv. Aamen. Mbenc norm dieh bun yie mbuo oc. Yie mbuo daaih yie mbuo deix dauh, mbenc norm dieh bun yie mbuo. Ok, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh zanc fin-saeng tengx jienv dengv taux bun mbuo hnamv taux mbuo mv zeiz kungx yietc hnyangx jiex dorng jiex daaih mbuo oix zuqc duqv maaih qangx zueiz njiec mangc huin nzuonx dongh mbuo zoux nyei haaix nyungc zoux piatv fai haaix nyungc zoux duqv longx, longx haic mbuo aengx jaa zoux jienv mingh. Haaix nyungc dongh mbuo zoux ndortv bungx ndortv fai mbuo oix zuqc aengx nzuonx da'nqaang da'goiv weic ih hnyangx 2023 mbuo aengx zoux gauh longx faaux. Hnangv naaiv nor mienh muoz, da'yietv mangc gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo ganh nyei maengc jiex daaih siang-hnyangx siang-ceix 2022, maaih deix gorngv mv gaengh duqv doqc Ging-Sou oc. Maaih deix hnangv dauh Manv Seng Dorc gorngv doqc duqv yietc hnyangx mv baac jiez sei caux zunh doic douh hnangv nor. Taux zunh doic douh mv baac longx haic aqv. Hnangv naaiv aengx doqc jienv mingh oc. Manv Seng Dorc aac, aengx doqc jienv mingh, bun mbuo maaih qaqv aengx doqc jienv mingh hnangv jangx wuov gorx-kaeqv gorngv dauh dorc yienc hnangv ninh gorngv, Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Orqc, yienc Hendrick orqc, Stacy yaac fih hnangv nyei, yaac duqv jiu tong daaih gorngv waac daaih orqc, naaiv gorngv bun hnyouv qaqv mbuo yietc zungv orqc, hnangv nor gorngv mangc jienv mbuo nyei orqc, maaih buonc dengv jienv mbuo, laengz zingh haic orqc, hnangv nor fih hnangv nyei mbuo za'nqaang zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc jiex daaih orqc, mbuo caux Tin-Hungh, da'yietv mbuo caux Tin-Hungh ndongc haaix fatv, ndongc haaix bun qangx ziangh hoc Tin-Hungh ndongc haaix camv, dongh Ging-Sou ndongc haaix camv, daux gaux ndongc haaix camv orqc, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo bun qangx, mbuo bun ziangh hoc fai, mbuo ganh oix zuqc zaah gaax mbuo ganh orqc, hnangv jangx zanc fin-saeng dorh jiu-baang hlo nyei weic zuqc oix zuqc hnangv nor zaah, se maaih jiu-baang doic camv nyei, jiu-baang hlo nyei orqc, 1000 dauh fai fin-saeng jiu-baang doic. zanc saeng daaih ninh nyauv deix mv bei. Hlo fai se maaih 1000 lengh deix, 1000 lengh deix fin-saeng aac, mv baac buoqc zaangc se mv maaih ndongc naaic lorqc. Buoqc zaangc se norm-norm leiz-baaix daaih maaih taux 600 mingh taux 700 nyei dorngx hnangv. Hnangv naaic nor cingx daaih gorngv jiu-baang hlo nyei goux mangc nor mbuo oix zuqc zaah mangc gaax jiex daaih, maaih hnyouv mbuo oix zuqc goiv yienc hnangv nor mbuo ganh nyei da'yietv jiu-baang mbuo ganh oix zuqc zaah, mbuo ganh nyei maengc yaac zuqc zaah, mbuo nyei buonc, mbuo nyei buonc gong, mbuo ganh oix zuqc zaah gaax mbuo caux Tin-Hungh, mbuo caux hmuangv doic, mbuo caux jiu-baang, fai mbuo maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Hnangv nor nor mbuo duqv maaih qangx zueiz njiec orqc, ga'kaeqv longx haic njiec zaah deix mbuo ganh hnamv deix weic aengx oix ceix mbuo gauh longx faaux nyei ga'kaeqv. Jiu-baang tengx mbuo, mbuo mv baac oix zuqc aengx tengx jiu-baang. Naaiv maaih dauh muoc laanh, mv dauh naaiv heuc ndau wuov zien-zien ninh mbuo heuc Muangx Fin lorqc, mv baac ninh nyei nyungc-nyungc janx mbuox gorngv jiex laauh porx ninh gorngv, naaiv norm leiz-baaix ninh tengx fin-saeng mbuo nzaaux nzaaux yienv nor, ninh tengx ninh nyei fin-saeng nzaaux yienv, nzaaux nzormc nzaaux yienv. Ninh fin-saeng duqv 92 hnyangx aqv. Ninh gorngv fanh longx haic, naaiv tengx ninh nyei fin-saeng, tengx ninh fin-saeng. Hnangv gorngv tengx jiu-baang naaic da'yietv dauh zipv da'yietv nyungc, yietc dauh zipv da'yietv nyungc nor, jiu-baang daaih maaih qaqv lorqc. Mv zeiz gorngv haaix dauh yaac, meih yaac guangc nyungc, yie yaac guangc nyungc nor, mv maaih jiu-baang, mv maaih mienh haih borng buoz nor, mv baac haiz kouv haic, qiemx zuqc ziex nyungc mienh tengx jienv. Hnangv naaiv daaih benx mbuo ganh aqv oc. Hnangv gorngv mbuo oix zuqc hnangv gorngv ei bun jiu-baang njaaux, nyunc bun jiu-baang njaaux oc. Liuz nor aengx maaih hnangv yie fin-saeng gorngv nor, maaih zoux, maaih maengc zoux zingh ginx, maaih waac zoux zingh ginx, cingx daaih mbuo mienh cingx daaih duqv hiuv duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx laah. Ok, nor laengz zingh. Hnangv nor ndaangc oix aengx bun fin-saeng mbuo yiem mangc gaax maaih hnyouv oc, nzutv zunv yiem naaiv oc, siang-hnyangx siang-ceix jiex yiem naaiv daauh hlaax. Oix jiex tong deix dien bun taux mienh muoz. Mienh muoz yiem norm leiz-baaix mbuo hoqc liuz, yiem leiz-baaix mbuo oix dingh i norm leiz-baaix oc, mbuo oix dingh i norm leiz-baaix oc, wuov ga'kaeqv yaac mv kungx oc, wuov yie mv kungx, wuov yaac fuqv fin-saeng yaac mv kungx oc, maaih gong daaih. Hnangv naaiv nor mbuo dingh i norm leiz-baaix oc, liuz mbuo aengx nqa'haav nzuonx daaih buangh doic yiem nyeic hlaax oc, nyeic hlaax mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih buangh doic oc. Liuz yiem nyeic hlaax mbuo se nzuonx daaih buangh yiem saeng-faam wuov muonz oc. Hnangv nor jiu tong mbuo bun mbuo hiuv. Liuz njang hnoi hnangv hnoi oc, leiz-baaix muonz mbuo hnangv nyei mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yietc nzunc nyei oc. Leiz-baaix muonz mbuo fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih buangh doic yietc nzunc liuz fih hnangv nyei mbuo aengx dingh i norm leiz-baaix. Hnangv nor jiu tong bun mbuo mienh muoz hiuv oc. Liuz maaih deix gorngv ih muonz mv duqv daaih, nqa'haav ninh mbuo daaih taux ei zoux hnyouv koi mv buatc lorqc nor, tov mbuo deix oc, laanh mbuo laanh gorngv yiem ih muonz njaaux liuz mbuo oix dingh i norm leiz-baaix. Ok, hnangv naaiv nor yiem nqa'haav laai oc, wuov mangc gaax yietc dauh yaac fuqv fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix hnyouv aengx jaa deix oc, yiem siang-hnyangx siang-maengc siang-ceix jiex oc. Maiv hiuv camv aqv, nduov daaih tov jiu waac bun mbuo gorngv nduov jiu-baang se benx mbuo ganh aqv oc, mbuo yietc zungv sienx nyei mienh gapv jienv benx Giduc nyei nduov jiu-baang, nduov liuz aeqv, mbuo horpc zuqc za'gengh jorm hnyouv nyei yiem jiu-baang, weic zuqc jiu-baang benx Yesu nyei hnyouv, Yesu nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen naaic se jiu-baang aqv. Naaiv mbuo zuqc caux jiu-baang oc, caux jiu-baang nduov juangc jienv nduov ceix jiez bun Yesu maaih lamh hnamv, bun Yesu nduov duqv njang-laangc liuz gengh gapv jienv nduov ceix Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, bun mbuoqc horngh nyei jauv duqv hinc cuotv, doix jienv Tin-Hungh, Yesu liepc jiu-baang wuov, ninh oix bun Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei jauv yiem jiu-baang duqv hinc cuotv. Hnangv naaic nor mbuo dongh diuc hnyouv naaic, juangc jienv hlo faaux yiem Tin-Hungh, zuangv Yesu, aengx juangc jienv hnangv Yesu nor, Yesu mingh yiem tin-dorngh aqv, mv baac mbuo benx div Yesu yiem naaiv baamh gen, juangc jienv nduov hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun lungh ndiev mienh, hinc nduov siang-maengc bun lungh ndiev mienh, nduov bun tin-dorngh Diex mbuo yiem Tin-Hungh, bun mbuo nyei m'nqorngv se Yesu Giduc duqv njang-laangc, longc jienv haic. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Guei liemh fin-saeng aac, orqc, setv mueiz oix maaih deix hnyouv tipv deix dien ndaangc mbuo ih muonz nyei gong dingh orqc. Se laengz zingh la'liuz oix gorngv joux se dorh jienv hmuangv doic hnangv, dorh jienv hmuangv doic caux jienv nduov wuov juangc jienv caux jienv jiu-baang fu-sux jienv Ziouv Yesu mingh. Nduov wuov mv zeiz gorngv mv lauh mv lauh gorngv, o, yie tov dingh aqv, mv hnangv naaic gorngv orqc, zoux jienv mingh duqv. Jaa zoux camv jienv mingh orqc, hnangv naaiv nor. Jiex daaih zoux zoqc, ih hnyangx aengx jaa zoux camv jienv mingh, maaih buonc orqc, yiem Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh orqc, hnangv naaiv nor longx haic oc. Mbuo gunv fu-sux Ziouv Tin-Hungh mienh muoz, yiem naaiv baamh gen nyei gong-bou mbuo zoux daaih haih duqv yiem naaiv baamh gen orqc, mv baac dongh mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong orqc, mbuo mv haih ndortv buonv mienh muoz. Mbuo nza'heix ndortv buonv fai? Tov mbuo mienh muoz gorngv mbuo maiv haih ndortv buonv. Se gorngv mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong orqc, mbuo yietc liuz mv ndortv buonv. Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic bun meih caux yie, yiem wuov zipv, yiem wuov tin-dorngh. Meih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yie taux Tin-Hungh nza'hmien nyei ziangh hoc, mbuo oix maaih zingh nyeic dongh Tin-Hungh mbenc jienv orqc, hlo haic bun meih caux yie oc. Hnangv nor bun mbuo mv dungx tuix bouc, mv dungx namx hnyouv weic Tin-Hungh nyei gong orqc. Zanc fin saeng aac, setv mueiz aengx maaih deix hnyouv jaa deix dien ndaangc mbuo dingh orqc. Yie mv maaih jaa oc, saeng aac. Hnangv nor fin saeng maiv jaa nor oix zuqc naaic dorh jiu-baang cietv, luoqc cietv baeqv nyei jiu-baang doic hnangv nor, kouv nyei fai mv baac daaih oix zuqc aengx jaa zoux jienv mingh orqc. Kouv nyei mv baac oix zuqc aengx hnyangx-hnyangx oix zuqc aengx hnangv nor hnamv zuqc eix hnangv haaix nor ceix jiu-baang doic. Hiuv duqv gorngv maaih jiu-baang mienh jaa camv, jaa maaih ziex nyungc nyei jauv kouv nyei. Mv baac naaiv deix jauv mbuo fin-saeng hnangv haaix nor maaih za'eix dorh jienv jiu-baang ndongc naaiv camv, fin-saeng? Se laengz zingh fin-saeng naaic taux naaic. Yietc zungv se gorngv taux mbuo qaqv, se mbuo qaqv se beiv hnangv gorngv yie ganh, yie ganh mv maaih. Qaqv se Tin-Hungh bun. Hnangv yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 13 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv nyungc-nyungc ziouc zoux duqv aqv. Mbuo jangx jienv gorngv qaqv laac, qaqv laac mbuo mv maaih. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh bun qaqv, tov Singx Lingh bun qaqv. Haaix jangx wuov, yie coqv yie taux, yie bieqc daaih ndaangc, yie bieqc daaih ndaangc da'yietv dauh liuz taux wuov, Jauv Fuqv fin-saeng yie bieqc daaih. Liuz da'faam laaix kaeqv fin-saeng bieqc daaih, kaeqv fin-saeng gorngv, mangc fin-saeng daaih nor, buatc fin-saeng kouv kouv nyei sai. O, daaih fin-saeng mangc duqv cuotv yie nor sai. Yie gorngv, o, laengz zingh kaeqv fin-saeng mangc duqv cuotv yie. Se ih hnoi se za'gengh se haiz kouv deix nyei. Mv baac i buo hnoi naaiv mv duqv dingh, mv baac hnoi-hnoi njaaux Ging-Sou. Nyei hnoi yaac njaaux Ging-Sou. Ih hnoi yaac maaih dauh mienh gitv huon dorng jaa, ih ndorm njaaux, zunh doz njaaux Ging-Sou gitv huon. Njiec an nyei ziangh hoc yaac maaih ziex nyungc nyauv daaih liuc leiz dongh wuov njang hnoi nyei wuic. Za'gengh goiv haic tiux faaux tiux njiec nyungc orqc. Mv baac jiex duqv mingh nyei, maaih qaqv nyei. Fin-saeng aac, Giduc bun qaqv, Giduc bun mbuo maaih qaqv, mbuo zoux duqv mingh nyei. Liuz mv baac da'nyeic nyungc se hnamv taux gorngv mbuo jiu-baang nyei jauv naaic, ih zanc yiem naaiv naaic jiu-baang za'gengh mienh camv, mienh camv mv baac gengh maaih gong camv, mv baac maaih ziex nyungc mbuo yaac bungx ndortv, mbuo zoux mv taux. Eix leiz se tov zuiz jiu-baang, jiu-baang haih zoux hnyouv ndaauv guangc zuiz bun mbuo. Maaih deix mbuo mingh goux mangc, goux mangc mv taux, mv baac se yiem naaiv se yietc nyungc yaac maiv zeiz dorh daaih bungx waac-maux weic ceng bun lungh ndiev fai zuangx mienh muangx. Yiem naaiv naaic, hnangv naaic se jiu-baang se jiex daaih ceix liepc dorh jiu-baang jiex daaih 10 lengh 20 hnyangx naaiv naaic, jiu-baang gong-mienh gengh dongh hnyouv, gengh dongh hnyouv yaac jiu-baang gong-mienh dauh dauh yaac hiuv duqv Tin-Hungh longx, maaih horpc fim dongh eix juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv cuotv za'eix laaix, yietc dauh yietc nyungc gong zoux daaih buatc za'gengh doix-dangc. Naaiv ih hnyangx nyei mouz deix mingh 2023 se hnamv jienv caux ndau gong-mienh gorngv, mbuo oix zuqc 2023 oix zuqc maaih aengx camv faaux siang-gong-mienh, oix zuqc maaih mienh goux mangc biangh, maaih mienh oix zuqc njiec buoz, oix zuqc zuangx biangh, oix zuqc aengx maaih yietc baan geh yietc baan nyei mienh daaih mbuox liuc leiz bun yiem leiz-baaix dorngh. Mbuo hnamv jiez gorngv aqv. Liuz yietc zungv laaix yiem naaiv mbuo maaih jiu-baang nyei mienh gox se caux mangc jienv gong zoux caux fin-saeng aqv, ndorm muonz nyei gong maaih 14 dauh. Mv baac cuotv liuz naaic laaix yie mbuo aengx maaih 40 lengh dauh yiem ga'hlen maengx gapv jienv 14 dauh naaiv maaih wuov aav lamh deix 50 dauh. Liuz mv baac yie mbuo maaih jiu tong doic maac nyei. Yietc hlaax nyieqc maaih gapv jienv doic, mbuo zouv donx hnaangx hec, cing deix fai njoqc deix nor, mbuo se juangc jienv nyanc longc jienv nor, mbuo duqv caux jienv jiu tong. Caux jienv jiu tong. Longx haic, laengz zingh. Maaih norm se yie mbuo heuc jienv naaiv daaih yiem, yie mbuo yiem 2000 siec, yie mbuo jiez gorn daaih taux ih zanc se yiem norm-norm leiz-baaix gong-mienh gapv zunv juangc jienv hoqc Ging-Sou daux gaux. Naaiv yie mbuo maiv guangc, yiem 2000 siec jienv zoux daaih taux ih zanc aqv, norm-norm leiz-baaix maaih norm muonz. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih ceix mbuo nyei maengc maaih buonc dengv jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, aengx jaa camv jienv faaux, hlo jienv faaux orqc. Yietc nyungc hnangv jangx zanc fin fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh tipv qaqv orqc, Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Fu-sux Tin-Hungh naaic gengh Tin-Hungh ganh bun qaqv mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh. Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei banh zeic, bangc mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo zoux mingh oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, hnangv nor gengh longx haic orqc. Tin-Hungh tipv qaqv yie orqc, nyungc-nyungc yie zoux duqv orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc orqc, laengz zingh. Lorqc ni, maaih deix nyungc jaa siang-hnyangx siang-ceix jiex orqc, yiem ih muonz mbuo nyei nqa'haav laai orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laanh se jangx meih gorngv ndau wuov, ih maaih i norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nor, mv zeiz gorngv daan mbuo mv guanh hnangv orqc. Liuz nor aengx ndau wuov, m'sieqv dorn wuov guanh mv baac m'daaih mv haih duqv buangh oc. Daaih zuqc i norm leiz-baaix fih hnangv nyei. Liuz nor njang norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz mbuo buangh ndau wuov, yietc six fin-saeng liuz nor m'daaih maaih i norm leiz-baaix mbuo ziouc daaih duqv buangh oc. Yaac laah mbuo tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic ndau wuov yaac fuqv fin-saeng, yaac daux gaux weic meih, yaac caux jienv yie, caux jienv Jiem En fin-saeng, yaac caux jienv ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng, maaih camv dauh nyei orqc. Mbuo oix cuotv guoqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Tov ndau wuov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Za'gengh qiemx haic, qiemx qaqv camv haic, qiemx daux gaux waac camv haic. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic. Laah gorngv jangx meih naaic taux ndau wuov, ndau wuov, za'fin fin-saeng nyei jiu-baang za'gengh benx norm jiu-baang, mbuo mienh jiu-baang hlo nyei, env nyei, baac nduov gong-mienh naaic camv nyei oc. Naaiv hnamv daaih laanh daaih zuqc orn hnyouv laanh, laanh zuqc tengx laanh lorqc. Laanh ih hnoi yie mingh ndau wuov, yie mingh baav ndie, baav i buon, baav i sim ndie, yietc norm mba'dauh baav yietc sim ndie, baav liuz nor mun mingh. Mun mingh nor se haih longc hnyouv nyei mv baac oc, mv bung mun nyei mv baac daaih pun, qunv bung mun nyei nyei aqv. Mv bung mun nyei mv baac daaih pun bung daaih mun nyei. Mv gorngv meih yaac mun, meih yaac pun, yie yaac mun nyei, hnangv nor pun jienv. Yiem nyei hnangv nor pun jienv laah. Mv gorngv nor mun nor mun nor meih yaac mun nyei, daaih mun nyei mv baac daaih pun jienv nyei aqv. Ih muonz buatc ga'kaeqv yiem jienv kungx piun, piun, piun mba'dauh. Mba'dauh mun, mba'dauh daaih ninh mbuo daaih laanh oix zuqc tengx laanh piun mba'dauh, mbuo daaih ndaam hnyouv hniev nyei, mba'dauh naaiv daaih ndaam ga'naaiv hniev nyei, mun nyei nor. Mv baac gorngv yie mv mun yie henv daaih mingh piun diex dauh mv zeiz oc. I norm mba'dauh zungv daaih mun nyei, baamh mun naaic meih piun yie, yie piun meih. Hnangv gorngv jiu-baang, hnangv zanc fin fin-saeng jiu-baang ninh hnamv daaih hnangv nor lorqc, meih daaih hnangv daaih jiu-baang hlo naaic meih jauv nyauv camv nyei, maaih lamh dorngx corngv camv nyei, mv baac laanh zuqc piun laanh, laanh tengx laanh, laanh orn laanh hnyouv, ziouc daaih haih yiem duqv hnangv nor. Mv gorngv mbuo jiu-baang faix mv baac oc, mbuo jiu-baang faix hnangv naaiv jiu-baang hnangv nor zeiz nyei oc. Mbuo mv longc zuov taux mbuo hlo henv, za'gengh henv dingc, mv maaih hnyouv nzauh aqv, za'gengh mingh tengx mienh mv zeiz oc. Mv maaih norm hnoi lorqc, mbuo dauh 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 nzauh maaih nyauv nyei jauv, maaih mun nyei jauv, maaih kouv nyei jauv. Da'faanh mv norm qangx aqv, mbuo mingh tengx dieh dauh, mienh dieh dauh daaih tengx mbuo. Jiu-baang naaic za'gengh benx yietc norm sin, benx norm sin. Laanh mba'dauh mun nyei maaih piun nyei yaac piun meih oc, nor piun jienv. Mun nyei lorqc, yie mbuo jangx muonz piun naaiv. Ok, da'naaiv fatv deix tengx piun maah. Naaiv mbuo laengz zingh oc, nor setv mueiz oc, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc hnangv nor, setv mueiz mbuo tov zanc fin fin-saeng oc, daux gaux tov Tin-Hungh zien ceix en ceix fuqv yiem ih muonz, yaac tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo oc siang-hnyangx siang-ceix jiex yiem ih hnyangx 2023 naaiv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc maaih caangh laangh gong, mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oix yiem jiu-baang maaih mienh camv nyei caangh laangh yiem mbuo ganh nyei maengc ni, mbuo oix nor hnamv liuz jiez gorn siang caux Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnyangx 2023 orqc. Naaiv mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei lungh zaangc Die Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo duqv yiem hnyangx 2022, bun yie mbuo yietc hnyangx 365 hnoi jiex daaih bun yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv aengx dorh jienv bun yie mbuo duqv ndapv bieqc siang-hnyangx daaih. Ih hnoi se 13, zih hlaax hnyangx 2023, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx bun yie mbuo duqv bieqc Iu-Mienh dienx taaih daaih, mbuo juangc jienv nor hoqc Ging-Sou, weic Ging-Sou nyei hoc-dauh bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Gorngv taux yiem siang-hnyangx siang-ceix jiex, Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc deix yie mbuo mau, yie mbuo zoux mv duqv, yie mbuo bungx lorz bungx ndortv Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tipv qaqv weic bun taux dongh yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh Ziouv ginv daaih nyei zunh doz mienh, haengh douh fai goux jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei ziex sic mienh. Maiv daan weic yie mbuo Iu-Mienh hnangv, yaac weic lungh ndiev maanc fingx dongh yietc zungv dongh Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei gong-mienh, bun yie mbuo juangc jienv horpc fim dongh eix, juangc jienv nor siang-ceix jiex, weic bun Ziouv nyei gong hiaangx henv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm hoc yie mbuo dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux weic yaac fuqv saeng die, ninh za'gengh gong-bou camv, qiemx zuqc mbenc Ging-Sou camv ziex nyungc daaih weic njaaux jiu-baang, orn jiu-baang, dongh wuov lengc jeiv jiex dongh norm qangx se maiv lauh oix cuotv guoqv mingh zunh doz, weic mingh weic kuv fienx, weic Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun saeng die zorc longx ninh sin zaangc, bun ninh wangc siangx, bun ninh maaih qaqv. Tov Ziouv tipv cong-mengh wuonh zaang bun saeng die gaux hnyouv qaqv cong-mengh mbenc Ging-Sou, haih maaih duqv gaux qiex longc weic zunh doz, daaih weic orn duqv mienh muoz, tengx duqv mienh muoz fingx jiex daaih weic gan longx Ziouv. Mv daan weic yaac fuqv saeng die, yaac weic kaeqv saeng caux laai saeng, wuonh doz fin-saeng, ninh mbuo yietc zungv dongh ninh mbuo mv guanh, ninh mbuo juangc jienv gong zoux, dongh mv nzunc. Ziouv ganh bun Singx Lingh koi jauv yaac dorh jauv bun ninh mbuo haih zoux duqv mingh deic nyungc-nyungc dongh duqv Ziouv nyei Singx Lingh beu goux dorh ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz dongh mbuo yietc duqv yietc zungv dongh mienh muoz doic daaih juangc jienv hoqc yiem naaiv dienx taaih hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun mienh muoz hnamv Ziouv, camv jienv faaux, liuz yiem bun yietc zungv mienh muoz maaih horpc fim dongh eix juangc jienv nor weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei jiu-baang hiaangx jienv faaux, weic zoux nyei nyungc-nyungc cuotv daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo buonc ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv meih, yaac tipv qaqv fin-saeng mbuo, yaac fuqv fin-saeng, gu'nyuoz fin-saeng, za'gengh fin-saeng, tov Tin-Hungh tipv qaqv orqc. Liuz nor, aengx jiex liuz i norm leiz-baaix, mbuo cingx daaih aengx nzuonx daaih oc. Saeng-faam mv muonz fai laah? Saeng-faam nyeic hlaax orqc. Zeiz nyei, saeng-faam nyeic hlaax oc. Aengx duqv nzuonx daaih buangh daaih oc. Ih muonz se mbuo tov dingh nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei. Naaiv bye bye loh, naaiv bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Bye bye. Laengz zingh yietc zuangx siouv Ging-Sou nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv bun lorz nyei gong, weic Ziouv nyei norm caux en cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic kuv fienx fin-saeng siev ganh nyei ziangh hoc, weic oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, yaac zuqc diev jienv nyei kouv naanc caux jienv youh nzauh, mv baac zoux weic Ziouv meih mbuo gengh buangh hnyouv. Jiez gorn yiem wuov tin deic douh siou jienv taux sen mueiz mbuo buonc, Ziouv laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux setv mueiz Ziouv nzuonx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx longx ging-nyouc zuov jienv Ziouv Yesu, weic mbuo yiem naaiv norm baamh gen caux yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc jiex nzengc. Zanc mbuo dorh jienv naaiv buonv Ziouv nyei waac, se Tin-Hungh bun Singx Lingh mienh fiev daaih, weic dorh mbuo zoux horpc Ziouv yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv ninh gengh hnamv mbuo. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei weic oix mienh hiuv Ziouv Yesu, oix hiuv mienh nzuonx daaih sienx Ziouv, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo tov hlang jiex nyei Ziouv ceix fuqv bun siou-souv nyei mienh, maiv jaax zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh taux daauh.